Ũkasonga. Aheshimiwa ala mavikie nenyu syana ici ikunda Ũkasonga. Ndio. Ai. Aheshimiwa ala mavikie syana ici ikunda Ũkasonga. Sikunde kasoda kana sikakunde? Ndio sawa. Sikunde kasoda kana sikakunde? Sikunde. Aya, kwa mbiti mheshimiwa ũmwe etawa ata? Etawa Sio Ndolo. Etawa ata? We, we, wacha microphone. Yema, yemani. Basi ĩndĩ, mwana nĩ twaũtũma we, we yu. Enda kwĩ ĩtina wĩe mheshimiwa ũnenge mbesa ũthoe syana ikasoda. Enda kwĩ ĩtina, enda kwĩ ĩtina, enda kwĩ, mena kwĩ ĩtina. Aya, yema yemani twĩkye na kĩmwe tũkũka na soda. Twende kazi. Basi ende yu. Yewe. Asanti, asanti. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ame aika Ngai ũmwe amũvevũka. Asanti, thank you. Asanti. Mheshimiwa Bishop na asanti nĩtwamba ũkwata round wa mbee wa mĩthĩnzĩo na twĩ vaa twetelete syana isu ina ikunde kavu. Nĩmũmbonaie Mheshimiwa Engineer Ndolo. Ĩwe. Aya, nĩmwonie mũsumbĩ wa mũika wa Kaiti na acting Makueni. We, yu mũsumbĩ wa mũika wa Kaiti, ithyĩ ta twĩ vaa andũ ma mũika. Na nithyĩ asumbĩ ma mũika ma ũnĩ. Na ĩndĩ itiane na kwa ndaĩa. Ũtũmanthĩe ũivu inyia tĩkunde tũlyu vaa wĩthĩa nĩtwew'a nesa. No mũkũnangĩa mũsumbĩ wa mũika wa Kaiti makovi maseo. Ti mwanake wĩ kĩthito na wĩ vinya. Ona ndiethĩa atĩ thĩna sya aheshimiwa mana. Yu nĩkunde kasota, ti sawa sawa? Vala ũkũkaumya tiendo mana etawa Mheshimiwa Lenny. Nĩ makovi angĩ mena kĩtumi. Basi ĩndĩ yu. Syana ici imina wathi twenda ũkwata kasota. Basi. Yema yemani. Thank you, thank you. Karibu sana. Karibu sana. Aeni maitũ ala twetelete nĩmavika. DJ Nishiki nĩwathandĩka vaa kĩsionĩ kya Kaiti, andamanĩte na mawaziri. Na ĩndĩ tĩkwetewe kyathĩ vaa. Kwoou ala angĩ ti ndũkatate ũkĩla. Maende mathi mamina na kũtila ribbon, na maivingũa kyoo na kĩla kĩndũ kyonthe, na mayũka mavanda mũtũ. Sana. Asante sana, PS wetu, Terry Mbaika. Karibu sana. Asante sana, atongoi maitũ nĩmavika maitũ. Maminana na kwĩka project ĩla mambese kuma vau nĩmekũka. O vaa twĩ kwoou twĩkang'ang'ane. O vala ũilyĩ nthĩ ndũkokĩle. Sawa. Tingĩvĩtu mana ve kĩndũ kyavingũwa. Bwana Mutula, gavana witũ. Bwana Mutula, gavana. Mutula. Hii ni bundle. Asante, asante, asante. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Tũvave vandũ tũendete tĩsonga mpaka wĩoo. Yes. Amea makũnaa ũtukũ. Sana. Mbaitũ tĩkũlya ka space kanini ve ngalĩ ya speaker yũ vau. Andũ ala mena vaa, yani ma ovo nesa. Ndio. Kwoou vaa tĩkũlya kamwana ka ngalĩ ĩsu yũkĩte ya maspika. Ĩndĩ yu mũmĩnenge ka space vau, nĩ kana yũngamĩle vau ĩsaĩthĩa andũ ala me kũũya ĩtina wa konanĩ nĩmekwĩw'a ũvoo nesa. Asante. Ĩĩ. Mĩnenge ĩyo kamwana, ũka vyũ, ũka mbee, ũka mbee. Ĩĩ, mũete mbaka alikĩle kamwanyanĩ kaa. Asante. Ĩĩ, tũmũsongangĩle nĩ kana wĩthĩe gavana endeea na process ya ũminũkĩlĩĩlya. Ĩndĩ yu kwĩka launch ya syĩndũ ila syĩ vaa, na amina vau oke avande mũtĩ vaa, na ĩndĩ kuma vu kyathĩ kĩkwambĩlĩĩlya. Noa, ve mũndũ alika mĩio mbĩo kũtanga. Ĩndĩ ingĩ neena new'a natila wasya nĩkwatawe nzaa. Na konanĩ nĩw'a suvu nĩwathela. Ĩndĩ kana weekĩwa ngeiko? Ai, nĩnew'a thĩ ve mũndũ uma vo. Asante, karibu sana CEO wetu wa environment, CEO wa maji. Karibuni sana. Sawa. Kyathĩ kĩĩ nĩ kĩnene mũno, kĩna atongoi aingĩ mũno. Me kĩvathũkany'o me vaa. Kwoou nĩtũkwĩthĩa tũimwonia anene asu onthe. Mheshimiwa Gavana nũvikie. Aũme aa nĩmesenea. Tasoma namo na mekana si ũu. Gavana nũvikie, PS Terry Maika nũvikie. Na ĩndĩ tuona anene maitũ vaa nĩmokĩte, nĩmũtũnenga nzĩa. Tũnenge nzĩa vau kidogo. Mwaitũ nĩmũkũkĩla vai, nĩmũtũsomesye nzĩa vaa. Na nĩ kana aeni maitũ mesĩle vu. Tũnenge nzĩa vau, asanti. Sovya nzĩa. Nĩ kana aeni maitũ moo mavĩtũle vau. Mavĩtĩte ma direct kũvanda mũtĩ vaa. Ngwatanĩo na PS witũ Terry Maika. Na mawaziri na atongoi mengĩ. Asante sana. Mamina. Reverend Kaiti. Asante, thank you, thank you. Ikala, ikala. Tũmĩanĩsye program ya kũvanda mĩtĩ. Lilikana, matongoe ni waziri wa devolution. Waziri vaa waziri wa lands, waziri Madam Sonia, ma CEO onthe me vaa. Asante sana. Twĩna KPS Susan Mang'eni. PS T. Ĩĩ, kana maminũkĩlĩlya. Hapa. Na viongozi wengine wengi sana. Tuko na ĩndĩ yu mendee na kwĩvangĩthya o ũndũ mekwĩkala. Na nesa wĩthĩe maũndũ me sawasawa. Lilikana kana project ĩĩ tũvie Thank you. Asanti. Basi, tukaweze kuketi. No tũthũmũe mbai mũika athũmũe o vala wĩ, na ĩndĩ nĩ kana ngavikie kũthokya sub-county administrator wa Kaiti nĩ leo, wachungaji, waheshimiwa. Kuyuni, Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Karibuni sana, Your Excellency Governor, tunaomba ni sana, Your Excellency Governor, tunaomba radhi kwa wageni wetu ambao wamekuja leo kujumuika na sisi. Kĩĩ nĩ kĩndũ twete. Baba yetu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunasema ni asanti kwa ajili ya wema, na tuko hapa, Mwenyezi Mungu, tukifurahia na tukisherekea pamoja na nguvu zako tunaposherekea na kutoa shukurani. Pray for His Excellency the Governor, and we thank you, Lord, for his leadership. Tunaitisha neema na baraka zako kwa Yesu Kristo. Kwa sababu ilikuwa tayari, tafadhali, Joel, tafadhali, njoo hapa utukaribishe, ukaututhoche katika soko. Tayari tumeanza programu yetu, wananchi watukufu wa Mkuyuni. Tafadhali, karibu sana, chairman. Mawaziri ala me vava, chief officers, na aeni onthe ala mokie, ala manaũngamie mwaratĩ ũyũ kuma mwambĩĩonĩ kũvika ũmũnthĩ. Please. Hii ndio kamati ambayo ilihusika kusimamia mjengo na kieka cha Melono ofisini. Nzama ĩno ve kĩndũ mekwenda wĩw'e. Your Excellency, kĩla kĩngĩ no kĩkũkũlasya maũva, na nĩnĩsĩ isu no kĩthangathĩ katika ũkanga wĩ nako, ũtũsĩla twa maũti twa ngalĩ, nũndũ ĩĩ nĩ outlet, na ĩngĩ no outlet, na syonthe access wĩthĩa nũseo, Your Excellency. Kĩla kĩngĩ twenda kwasya ĩngĩ mũno, Your Excellency, aa onthe ũkwona vaa, vai andũ maumĩte vaasa. Na wakyumwa nĩnĩsĩ nĩwĩsĩlĩte vaa, twĩna thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ, Your Excellency, mwĩnene mũno vyũ. Na tĩkũlasya eka nĩtwĩnzĩwa mboo vaa Mũkũyũnĩ, vaa soko. Nĩtũkũlasya nyũmba ĩno yavingũwa, ala mekũlika vo mekũtandĩthya nthĩnĩ mambĩĩe kũĩva koti. Lakini nũndũ no nyũmba ite mbange no maima na no maũvangwa, Your Excellency. Ĩĩ, wĩthĩe nĩtanengwa kuma ĩtukũ ĩmwe wa mbee nĩ kana tambĩe kũĩva rate, na ndĩkaĩva tũte na ũndũ. Imanana matesaa syendaa ũdisplaywa. Na waisya vaa nthĩ, vai display, vai syũma. Kũu nĩmatweteie samples na nĩtĩ nthĩ nũndũ no maluu na mayanĩkawa. Kĩla kĩngĩ nĩ, Your Excellency, nĩtakwony'a lakini kau tĩtũngĩla nĩ exit stair. Ĩsu nĩ very important nũndũ vakamesya thĩna wa mwaki, andũ mayĩanĩa ka outlet nĩ kaa kevae. Na kĩla kĩngĩ nĩ ta kya mwiso, tũyongelwa taa, Your Excellency, nĩtĩenda taa ũmwe vaa kũya polisi na ũngĩ vava. Ii nĩ ngũũ mũno, neekie nĩ kansala nĩ na ndambũki. Na nĩ sya kũyũna iyĩthaa na kyeni kwatuka. Na yu soko ĩtw'ĩkĩte 24/7. Ĩthũkũmawa kwĩ andũ mavingũa kũkathiũkya na no tĩkwenda kyeni, especially ĩla kwaua kwĩthaa thĩna. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ, malikiti ĩ ngũũ, ĩĩ, naakie nĩ kansala, nĩtĩkwenda ũmĩpolish. Andũ ala me vaa nĩ aingĩ mũno, Your Excellency, na ĩkarenovatiwe ĩkakwa ũndũ ũngĩ. Nĩ kũola andũ amwe ma ngũa makathi ũlika vu, na angĩ mayĩ o vu ĩũlũ kolovanĩ, vayĩkĩwa andũ angĩ ma ngũa, na wĩthĩa nĩ kĩseo mũno. I think that is a long term plan. Na ĩkethwa yĩilyĩ wĩthĩa nũseo mũno, nũndũ mo no mathũkũmĩte. But this is a new beginning. It is a good beginning, Your Excellency. Kĩla kĩngĩ nĩtakwony'a. Na vaa ve kĩwanza kuma 2013 kyoosiwe na kyeekĩwa kĩthii. Na tũkitie, tũkita, Your Excellency, myaka 10. Na tĩĩmanyaa ũla ũnenganae ũvinya nũũ nĩ kana kĩendeee. No kyathi kotinĩ, kĩisyoka ĩngĩ o kũu. Kũu twendaa kũkũlya kwa ndaĩa syonthe, Your Excellency, kĩwanza kyu kĩsũngĩwe kĩtũngĩwe nũndũ kyaiiwe na mbesa sya Latif, na ovisi ũsu woona vu waĩ ovisi wa kĩw'ũ. Lakini watw'ĩkie kĩthina wakĩtwe na mbesa sya mwene nthĩ kũu, kwa isu nini, Your Excellency, bus park, tũmanthĩe vala yĩ, nĩtĩkwenda bus park vaa. Na ndimina. Ĩĩ, na rent. Ĩĩ, rent, Your Excellency. Nĩtĩkwona andũ aa nĩ maku. No namanengie kĩndũ kĩĩ nĩ kana kĩmatethye. Na nĩtĩkũkũlasya, tĩyĩũleana na rate ila syĩvo. Lakini nũndũ kũu no nthĩ na nĩtĩsĩ ũkwati witũ ndũilyĩ. Tũkaĩvaa o 1,000 kwa mwei. Your Excellency, tĩyĩũlea, nĩtwĩsĩ koti nĩ mũseo, na nĩw'o wakaa nthĩ. Nũndũ ũtevo tũyĩendeea. Your Excellency, kwa ndaĩa syonthe, twĩw'a mũyo mwingĩ mũno. Na ĩndĩ tĩyenda ũtwĩanĩte. Thank you so much. Asante, asante. Kethwa nĩ kĩtũkethany'a no ithuĩ nĩwaneenewa. Ĩĩ, ekai nĩmũkethye mwĩ aseo. Nakwa Kyaleli wa soko wa Mũkũyũnĩ, na nĩw'a mũtawala embĩa nĩkĩta ũkethany'a, lakini ngavana, twĩ na ũtanu, twĩ na ũtanu mwingĩ mũno. Ĩ ngavana mbĩa inene, na ingũneena. Twĩ na ũtanu mwingĩ mũno vyũ andũ ma Mũkũyũnĩ nũndũ wa ũkwona vava vamwe na athũkũmi ma kaunti, PS witũ, Terry Mbaika, na ala angĩ onthe mokie vava kwondũ wa ũkũsĩĩa kĩndũ kĩĩ. Ũũ ti ũndũ ũnaĩ mũnini. Nĩnĩsĩ nesa mwĩ na ũkũsĩ mwingĩ andũ ma Mũkũyũnĩ. Nĩ kĩndũ kĩnatũkũnie, kĩnakũnie ĩvinda yĩasa tũikĩmantha, twang'ang'ana nakyo na twesa ũkĩkwata. Na ĩndĩ yu vaa tũkĩte ũkũsĩĩa matunda ma kũtina wa ũnoa, ĩndĩ twĩakĩe tũyenda ũlika. Nyie kĩla ngwendaa ũkũlya no kĩmwe, andũ ma Mũkũyũnĩ, nyũmba ĩtwakĩiwe, nyũmba nzeo, nyũmba mbanake, ĩte vandũ vangĩ Makũenĩ. Tumanwe na siasa, tũlike nyũmba tũthũkũmĩe, nĩ kenda yĩkesa ũtw'ĩka ĩvisa. Ngewa ya kwĩawa twĩkalike, ũkeawa vaya vailyĩ, vaya vailyĩ, tũnathĩnĩaa vaya vailyĩ naĩ mũno, ngavana. Nĩnĩsĩ nũnavĩtĩla vau ũkona vau nĩvanevaa vailyĩ. Na tũnokitĩte nĩ kenda tũkwate kĩndũ kĩngĩ. Twĩtĩkĩlai, nũndũ nĩtwĩkĩie mbesa mbingĩ vaa, ikethwa syĩ sya ĩvisa, lakini syĩthe tũkũthũkũma nĩ kenda twĩw'ae mũyo, twĩthũkũmĩa vandũ. Nĩ mũvea. Asante, asante. Asante Ruth. Ũsu nowe chairlady wa aka ma Marikiti, ũla nĩmwonaa WhatsApp-unĩ aineena syĩndũ sya Kĩsũngũ. Na ĩla naneena vaa mbee ya Victor, ongea Kĩkamba. Kaĩ nĩ no wĩsĩ Kĩsũngũ, Ruth? Asante sana. Nenda kwasya karibu sana, mheshimiwa wetu Rose Museo ametupata tukiendelea. Mheshimiwa Manzu nimemwona, MCA wa KA, karibu sana. Na vile vile, sitasahau kuwatambua pia wale wengine ambao labda sitawataja kwa majina, ambao mmejumuika na sisi siku ya leo, akiwemo contractor wetu mtoto wa nyumbani Ishara, na consultant wetu ambao wametufanyia kazi mzuri sana. Tuendee nesa. Nenda ũkũlyo kwa ndaĩa yu, nũndũ Your Excellency Governor, o kĩla kĩtengo no kĩtumwa, paa ve ana rika, wana youth ambao nĩ wetu. Youth president, ĩla ngwatisye ũneena ĩka nũvikie, ngakwony'a. Noimbĩtye wanaume elĩ, o amwe elĩ ou, Emmanuel na City, tafadhali muje hapa. Dakika mbili mbili tafadhali, karibu. Yeah, asante sana. Kwa gavana witũ, kwa PS witũ, kwa mama county Mheshimiwa Rose Museo, ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa, mwei nĩ mũseo na mavinda onthe. Ngavana, nyie ndienda ũneena mũno, nũndũ vaa ve amwaitũ mokie tene, nũndũ mena woni wa ũkwona, naku nĩwoka wĩna woni wa ũmeka nesa. Nĩenda kwasya, kya mbee nĩenda ũkũtũngĩa mũvea nũndũ wa soko ũũ twakĩlwe vaa Mũkũyũnĩ. Ithyĩ ta andũ ma mũika, nĩ kĩndũ kĩseo. Na kĩla kĩngũweta ngavana, nĩngwenda kwasya kana siosiki ii syĩ vaa syĩnenganwa, no ũseo ũkethĩa ve na myanya ya siosiki syanewa andũ ma youth. Syonthe syĩkwoswa no andũ, no amwaitũ na anau. Tũtiũũ nenda no itano sya andũ ma mũika. Na ngavana, nĩmina no nĩenda ũmina, ndinena mũno. Nĩngwenda kũtũngĩa mũvea nũndũ wa ve kĩndũ navĩkie kĩnaĩ kĩseo mũno. Vaa Mũkũyũnĩ tũnathĩnaa mũno andũ ma Mũkũyũnĩ na andũ ma Kaiti. Maana kwa fertilizer nonethĩa no twosie kote. Na wakwa tũvingĩwe ndepoti vaa ĩtheo. Yu fertilizer andũ ma kĩsio kĩĩ moseaa vaa Mũkũyũnĩ. Kyu ti kĩndũ kĩseo. Kũu ngavana nĩneewie mũyo, ethĩwa nĩtwonie andũ ma Kĩlũngũ nĩmavingũiwe ĩngĩ, we nĩtwonie Waziri Mang'oka vau. Na kyu nĩ kĩndũ kĩseo, ta aĩmi nĩtũkwĩw'a mũyo. Nĩmina nĩendaa kwasyo, nasye, ve kĩndũ chairman Mwangangi waneenaa. Na yu ngavana, ve ngewa syĩkwasya kana rendi ya vaa ĩkaĩvawa 2,500. Nakw'o no kũu ngavana kyu no wĩsĩ. Yu 2,500 kwa mwaka isu 30,000. Yu ithyĩ tũkũlya nũndũ amwaitũ aa meĩntha vaa. Kĩla mateaa vaa no manyanya, no maiũ. Na no makwete mĩsyĩ, no meũsomethya sukulu, ũrendi ũkatheew'a, onetha wĩtheew'a ona nusu. Onetha tũyĩvĩthya o ngili, no tũvĩthye 1,200. Na nĩendaa kwasyo, nzama ya soko, nĩnamũtũngĩa mũvea, na nĩmũnekie wĩa mũseo. Na nasoma ũkĩ neethĩa kana ũsakũa nzama no lasima pia wambe kwĩthwa ũĩte, no naisye nzama neethĩa na andũ eanĩe. Weethĩa ndĩnona mũndũ wĩ kama mwe, ndĩnona mũndũ ngũilyĩ kũina nzaa mũno. Nĩmine nĩendaa ũtũngĩa contractor mũvea ishara, nona kĩmwana kwĩlwa namũnengie wĩa, nona atatie ũsũvĩa ana youth maitũ vaa. Na weethĩa mĩsyĩ mingĩ o vaa kĩsionĩ ĩla ĩthela kũĩwa chapati na ngũkũ, no ĩnewe ĩvinda yĩĩ wĩa ũendeeye. Mũya mũathime na mwĩka nesa. Nĩ asante. Thank you, thank you. Ĩĩ, nĩ mũvea. Kwa state PSs, kwa mawaziri maitũ ma county na governor witũ, and all protocols observed. Mwĩĩ nĩ mũseo na mavinda onthe. Ĩĩ, na kwa masyĩtwa nĩtawa Collins Mbaluto, na kwa majina ya madaa mambĩtaa City. Na ĩndĩ nyie nĩ na nini, kana njenda syakwa no nini. Kya mbee, nĩkwatya Mũkũyũnĩ witũ, we are along lelũ wa Machakos Wote Makindu Road, ũla ũconnectĩte Mombasa Road, na wĩ katĩkatĩ wa syĩma sya Kĩlũngũ na Mbooni. Na mũno mũno ũvingũĩtwe nĩ masyũko kana malelũ ala maumĩte syĩmanĩ isu matũeteaa ndunda na ndũma itathelaa. Kwoou kya mbee, nyie nĩendaa kwasya to His Excellency, wĩa waku so far nĩ mũseo. No nasye katika Kenya yitũ yonthe, nĩvo ndonasya twĩ na mawaziri ala competency. Nĩthũkũmanĩte na mawaziri maku almost onthe, twambĩĩsye na Mang'oka, a very hardworking man, na ĩndĩ ndekũlwa nĩ waziri wakwa wa sports, ũla ũtevo in absentia, Nicholas. Nĩtũkũnĩte syĩndũ nesa through we, na ĩndĩ na Peter Mumo, they have been doing a great job. Na ĩndĩ, nĩ kĩla ngwendaa kwasya, His Excellency, ĩĩ, Pius, masaa nĩmo tũsyaĩtye. Nĩendaa kwĩa ngavana witũ no kĩndũ kĩmwe. Nyie nĩthaa mũno mũno nĩũngamĩe mathaũ, na during public participation, nĩtũnatengie silingi milioni 1 tũseũvĩwe kĩwanza kitũ kĩ vaa Ukia Ward, kĩtawa kwa Kakamoni. Kwoou nĩngũ request wĩkĩe juhudi ũlikĩlĩĩle, tũtw'ĩkĩthiwe kĩwanza kitũ, kĩwanza kĩseo. Ona AFCON yũkĩte ũthaũkĩwa kũu kwitũ, nĩyaĩle ĩthoo yĩthaũkĩwa kwa Kamoni. Na ĩndĩ nĩmina nĩasya kĩĩ nyie, nũseo, na nĩ ĩvinda ĩseo. Nĩw'aa mũthenya ngavana witũ wasya, eĩka kĩ out of politics. There's time for everything. Na kwa ĩvinda ya kĩla ũndũ w'onthe. Kwoou nĩkũlya anene maitũ onthe, ala ma Makueni, kuma ma MCAs, ma MPs, women reps, na onthe tũkwate ngavana witũ kw'oko, nĩkwĩthĩwa kwokie silikalĩ sya mĩtiũũko syookie nĩ kana andũ maitũ makwate syĩndũ. Kuma silikalĩ wĩ ĩũlũ mpaka andũ ala mekwĩkala vaa kalikonĩ, wĩthĩe kĩla andũ no makwata kĩndũ. Kwoou ĩla atongoi onthe meũkwatana, nĩ kũmaanisha syĩndũ nĩsiũkwata kĩla mũndũ. Kwoou nĩasya ata ya mwiso nĩmina, sub-county administrator nĩasya kĩĩ? Nĩkũlya ĩndĩ His Excellency, through ĩndĩ o mwana witũ Terry Mbaika, o tũkwatanei kana mũkwatanei ithyonthe, tũseũvĩwe malelũ ala makonekitĩte isio ii sitũ, nĩ kana siende na mbee, na amũika maitũ namo maimanthĩwa maũndũ kidogo. I'm representing youth katika kilasa cha Mũkũyũnĩ, na nĩtũmĩa yu katika ĩmwe. Nyie nĩasya kĩĩ, amũika maitũ ala me vaa kĩsionĩ, o ũndũ we chairman witũ wa soko asya, there are so many ala mate mawĩanĩ, graduates, form fours, na aingĩ. Na kwoou ngũlya, amũika maitũ mamanthĩwa maũndũ. Na ndoi mũndũ wa mũika ndũkekale mana, ĩthwa wĩ connected. Seũvya ikundi nĩ kana mũkwate syĩndũ. Na ĩndĩ mũiko nĩ mwingĩ ũla ũminĩte sukulu, na twĩ na kĩwanza kĩ vaa Viewpoint. Tũkaseũvĩw'a vu a college, kana universities, syana sitũ nĩũsoma, nĩvika vau, nĩ mũvea. Thank you kwa Governor, Madam PS witũ, Madam County Rose Museo, na anene ala angĩ mokie na andũ ma Mũkũyũnĩ. Ndiasya mwĩ aseo. Nakwa nĩ mũseo kwa masyĩtwa nĩtawa Emmanuel Maiko, nĩ mwana yuthi wa Mũkũyũnĩ, na ayuthi ala angĩ me mananeena syĩndũ mbingĩ vyũ, kwoou nĩngũolangany'e. Kĩndũ kya mbee kĩla Collins watia, Governor, sports last year, mbesa ila syatengetwe iyaauma sya sports, na timu ĩla yakuie ligi mashinani nĩ ya kũũ Mũkũyũnĩ. Kwoou nĩtũkwenda this financial year mbesa isu syauma itonya kũvikĩa timu ila syathaũkie sya kũũ Mũkũyũnĩ, nũndũ nĩsyo isindaa. Kya kelĩ, twĩ na kĩkundi kĩtawa Dream Achievers Youth Group kya vaa Mũkũyũnĩ tũnakwatanie na twosa certificate tũtongoew'e nĩ mwana ũmwe witũ, rafiki witũ tũtindaa nake wĩtawa Andrew Mwake, na nĩ asanti gavana kwa kũete, kwa kũtũnenga mũtongoi kĩvĩsĩ taitũ, nũndũ nĩwe wambĩĩie ũtwonia maendeeo. Kuma 2013 tũyakwata youth yĩna certificate taitũ, na nĩtũkwenda tũ work naku, ũtũnenge tenders ila sya mayouth syaku, na nĩtũvandaa mĩtĩ, nĩtwĩkaa table banking, syĩndũ syonthe nĩtwĩkaa ila ikonanĩte na mayouth. Na nĩngũtũngĩa Madam County mũvea, nũndũ ũnĩ twendete ũkomana katika groups ila tũnaseũvisye syĩna certificate, nĩtũũseũvya CBO vaa Mũkũyũnĩ. Twĩ na group 24, kwoou asante sana Rose Museo. Nye nĩwetaa ũu na bwana gavana, tafadhali tũisye ta youth ala me na groups, na ala mate na groups tũtonya ũlika groupunĩ nĩ kana tũtetheke ithyonthe. Nĩ asante. Thank you. Asanteni wanarika wetu. Na mwanarika ũla wa aledi ũla ũkũneena, nũndũ nde vakuvĩ, please, ũtwende na ũneene tũkũnenga mwana, nũndũ we are gender sensitive. Nienda kũlya Josephine. Josephine, representative wetu wa PWD, tafadhali kama yuko karibu, aje atuzungumzie. Na leni ndune ya gavana kana ndiakoma ũya andũ a mbesa sya insurance sya agriculture eni ala mainishiũte malĩu. Na nĩmaĩviwe. Weta yo ndũla tũmwĩre mũnthĩ na sya tũla nĩ wĩani. Leni, nĩmwaĩviwe. Ala ĩviwe atetea vyũ ma insurance, courtesy ya gavana, and of course PS akiwa Nairobi. Hii maneno anashughulikia huko kwa sababu policy ya agriculture. Josephine yuko wapi? Josephine, PWD wetu ambaye atawakilisha wale wengine, na ũkethĩa ate vakuvĩ, no sawa. Na chairman wa nini, athũkũmi maitũ ma county, tafadhali, kujeni. Chairman Joel, ũyelezya isamũinĩ waelezya, wasya maũndũ ma kũnengana allotment sya stalls isu na tops. Your Excellency the Governor, wĩa ũsu nĩwe manakũna, nĩnĩweteaa vaa. Ndenda maendo kĩla matie Victor Thiana. Wao ndio walikuwa kamati ya kuangalia wale ambao ni beneficiaries, kwa sababu tena wakiatu kesi kienulo kikita. Ile kamati imekuwa hapa, kiapo tukawalisha, wao ndio waligawanya hizo vioski na hizo stalls ziko hapa. Kazi ya hapa nyumbani. Kwa hivyo tafadhali museme hiyo. Wikabidhanĩsye syĩndũ isu. Ona kau nĩ mũye ve syĩndũ itaanĩka na wanza, itaanĩka wanza ĩndĩ moka. Athũkũmi ma Kaiti, wala meo vaa vakuvĩ. Mũtie administrator, Coletta, tafadhali dakika moja muonekane ili tusonge na mbele. Next the governor, tuye tuka ithyonthe, nũndũ wa itumi, leo, yani, but some few were here. Sub-county ya Kaiti ina wafanyikazi zaidi ya 100 na kitu, na wote wako hapa. Kwa hivyo, waisietwa na department lao ili ange mayuka. His Excellency the Governor and all protocol observed. Nyie nĩtawa Coletta Ndile na nthũkũma ofisinĩ wa Civic Education na Public Participation. Na nyie wĩa wakwa no ũtavya mwene nthĩ ũndũ ũtaĩle na silikalĩ, nĩ kenda wĩthĩe twaola kĩndũ kĩĩ kya kwasya serikali saidia, na maũndũ angĩ ala mwaĩle ĩtha mũikũna, mũkakũna mũkaĩkaĩthya na ngavana. Your Excellency, all the protocols observed. Masyĩtwa makwa nĩtawa Cosmas Kasimo, nyie nĩnũngamĩte Kaiti Sub-County Sanitation. Wĩa wakwa nĩ kũsisya kana kĩla soko yonthe ya Kaiti nĩ ntheu. Na vano new'a vakala December vo tũirekebisha. Ndina maũndũ maingĩ, lakini nĩnĩw'ĩte mũyo nũndũ wa support ĩla tũnengete, nĩtũnavũthũ mĩio ya kũthũkũma. Tũtiũkuya mavuti na nzaa. Twĩ atheu. Kwa ngavana witũ, aeni onthe, masyĩtwa makwa nĩ Nashon Mũtutu, Sabola Nduta wa Ũkĩa, vaa tũĩ karibuni Ũkĩa. Thank you. Kwa ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa, masyĩtwa makwa nĩ Charity Mwanza, Ward Development Officer. Asante kwa gavana na aheshimiwa maitũ na atongoi onthe. Nĩtawa Joseph Mutie, Ward Administrator, Ũkĩa Ward. Asante. Kwa ngavana na atongoi na ene nthĩ, mwĩ aseo, nĩtawa Agnes Ngiso, nĩ ofisa wa nĩma kũũ Ũkĩa Ward. Kwa ngavana, atongoi onthe, Susan Dan, veterinary officer, Ũkĩa. Kwa atongoi onthe, ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa, nĩtawa Irene Kavita, livestock production, Ũkĩa Ward. Asanti, nakwa nĩtawa Victor Mũthoka, nĩ sub county administrator wa kũũ Kaiti. Asante, Your Excellency Governor, wani ala ũndũ nasi kana, to just draw it home. Nĩtũnanenganĩte myanya 12. We had kept because we categorized general sectors. 12 inaisya youth. Two of them inaisya PWDs. Kwa hivyo katika hizo slots allocation, wote wako ndani. Youth president, nzombo na wife no ayema ngũtavye syĩndũ isu baadaye. Ũndũ isamu imwe tiweteanga waku, but those ones are there, they are catered for. And Excellency the Governor, before tũvikie kĩu, we had also factored andũ ala maĩ displaced. Wale watu 38 ambao walipigiwa vioski zao, hao walikuwa automatic. Na acio na tayari kuna kula, tamanengie mwi. Kwa hivyo, we had catered for all those, na ala angĩ matiniwe sioski syo ila syaiva, 28 of them. Asu tita mayathi katika vetting. Kwa hivyo, hao walipata wakati ambapo hii kamati ilikuwa inashughulikia haya maneno. Your Excellency Governor, wani alauni kũvika vuyu, nĩw'a kwĩta mwene kĩndũ kĩ, manager witũ wa municipality, kwa heshima zote, kama uko hapa, ujipambe, na kabla hujakuja, Andrew, wĩthĩe ũvikie va, ũkethanye, wĩ mwana wa mũsyĩ. Ũka, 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 ũka. Tafadhali, kuja. January is what, sub-county administrator wakwa wa Makueni, na kuyu kwa wao, nĩkenesi wĩ na gawa na kwe vitini. Andrew, tafadhali, kuja salimiana hapa ni nyumbani. MD, I mean manager, prepare. Tafadhali. Mwĩta. Mwaitũ mwaseo, ataĩwe Yesũ, ataĩwe Mwana wa Ngai. Your Excellency, karibu Mkuyuni. Myaka 13 ĩla wambũsie mũtĩnĩ kĩĩ, inyakwa vo watesaa mboka. And I appreciate nũnzũvĩaa. Kyo wekie nesa, ti kĩla mũndũ wĩ kũu. Syana ii syĩkĩte uniform yu noyo neekĩa. Kwa mwendie mwathime, lakini through you upstairs kwa sawa. Ndina ũndũ wa weta, Governor, I just want to appreciate you. Nũndũ ĩngĩ twĩanĩe vaa, it has really changed. Na nĩsĩ with your leadership, Mũkũyũnĩ, nĩnĩsĩ nĩ bedroom yaku. Kana mwĩasya ata? Ikĩmana vaa tyo bedroom. Eh? Kati kana ka Viki. Nĩkesa kwanangwa kwĩvo. Gavana nĩmo maweta tinye. Ũla wasomeie Mũkũyũnĩ Primary vaa okĩle kw'oko. Unaona wengi. Gavana ĩsĩ nĩnookie ovisinĩ kwaku. Na naũkũlya, kwa tei na ndaĩa, twĩ na sukulu ĩvaa yĩ na syana 900. Na twĩ na secondary ikwatanĩte vu, yĩ na syana around 600. Na sukulu isu makĩtaa kũetewa kĩw'ũ na mbusi. Na nĩnookie ovisinĩ kwaku na naũkũlya, if you remember. Na wandavya nĩngaete documents ila syĩkwendeka. Na nũndũ nyie wĩsĩ ndĩseleasya, nĩnakũetea i document. I permit nĩ isu, nĩnĩneenie na CEO waku wa kĩw'ũ, ambĩa machine syake syĩ ready, no mbesa ũnidi ũmwone vala ũkumya kana kĩla ũmwĩtĩsya kĩw'ũ. Gavana, kĩla kĩngĩ nũndũ nĩw'aa kĩlaũnĩ kĩtawa ĩla kĩ mũtwe. 80% ya mũika wĩ vaa maĩ wĩanĩ. Na aingĩ malikie tũvungũlũtũnĩ. No nginya tũkaneena na ũkweli. Na gavana ĩka no manya kĩla ngũũtavya nĩw'o. Makanisa ala me vaa ti maingĩ mbee wa imbaa. Tiw'o? Imbaa nĩsyo mbingĩ mbee wa makanisa. Ũu nũkwona mũika witũ wĩ atarĩnĩ. Ũu wĩsĩ ũndũ mũika witũ ũũsũvĩaa, na ũmwe ndindaa namo. Kĩndũ kya mbee ũkamaseũvĩsya ICT hub. 80% me na simũ sila sya ũbonyeza. Ũu ũkamatetheesya ũkesethĩa No makwata ICT hub, au ũkethĩa no meke online jobs. We'll really appreciate. Kĩla kĩngĩ ndĩminĩa, along this road, Your Excellency, na wĩsĩ twĩ Senate. Ĩla andũmie Mombasa Road, ve ũndũ tweekie machinery. Ve accident mbingĩ syeekĩkĩte vu, na through your office twĩ Senate waandĩkĩa KeNHA, meekĩa bumps. Nĩũkũlya kwa tei na ndaĩa, Governor. Vaa maneighbor ma Teddy Mbaika, ve kamwana kanakomete kĩnata through accident ya vaa. Kwoou ũtũisisye through KeNHA tũtwĩkĩwe bumps along this road. Vaa Itumbũle ve kana kanakimiwe vu kakwa. We kindly request you kindly, Governor. Na nĩnĩsĩ wĩ vinya, twĩkĩwe bumps isu. Ndĩminĩa, twĩ na sivitalĩ yitũ ĩ vaa, Governor, na nĩnĩsĩ CEO e vaa. Na ambulance ĩla ĩnatũtetheeasya nĩneekie accident. Na waisa andũ aingĩ vaa mokaa vaa, na Mũkũyũnĩ nĩ center ya ngalĩ ĩye na ngalĩ ya Mbooni. No sivitalĩ ũka andũ aingĩ. Kwoou twongelwa nasi, no ĩtũmanthĩwa ambulance ũkesa ĩthĩa nĩ ala mũndũ wĩwasitiwa, no woswa mĩtũkĩ. Ekai mbike vu, na nyie ndinakũna siasa, na nyie ndi mwanasiasa, nĩ mũthũkũmi wa Makueni County. Asante. Ndĩminĩa, Governor, ve kĩndũ, ve issue ya raisiwa vaya, na nona andũ ai ovisinĩ wa legal department. Ĩla tũnookie vaa twĩ na CEO Irene kwĩka pre-visit. Issue ĩsu nĩnaraisiwe, na nathi naisya ifaili. In fact, ĩkoani yĩna matukũ yũkĩte defense hearing matukũ 2 November. Kwa kyaũ yũka ovisinĩ ĩfaili ũkamĩthĩa vu kwaku. Nĩ kana, na nonie no ĩkoani ĩtonya ũmina. Nũndũ ta waisye application, aĩtye plot ĩĩ yĩ Kyambalasi na yĩ Kyambalasi yĩ kũũlya. Na plot ĩĩ nĩ 576. Kwoou vau vai kesi, kwoou Governor, maũndũ asu ũthimi na naisi wĩ wakili. Nĩ kana at least, netha nĩ ICT yaku ĩmwana ICT yako, vu nũndũ ve space, tiw'o? Ngai amwathime. Asante, asante, asante. Mwaitũ kama, kĩndĩ Governor na ngawete kana ndayo, nzama, weta kĩndũ. Aya, kwa ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa nĩ kwa jamaa nzeo. Aya, tita na nenda kendo kala kĩndũ matata. Aya, may God bless you. And be kind, true, gracious. Ethĩwa yu andũ ma kĩmutha tu tũnini nĩmekwambata vaa. Ngai aũtetheesye na 2017, 2027 tũkatina ngavana peke yake. Na kĩla kĩngĩ nĩ ũmwe nthĩnĩ wa Njoski na akimawa, na nĩtwookie ndawa. Weethĩa tũyĩ na kĩndũ. Ĩndĩ nũsisya ũndũ wĩka tũmũndũ. Asante, asante mama. Nakwona nona inyakwa syũngũlĩwe matiniko mwa, thank you. Na inakwĩke nesa. January tafadhali. Kwa His Excellency the Governor, all protocols observed. Masyĩtwa makwa nĩtawa January Mbindio. Currently nĩ Makueni sub-county ta sub-county administrator, na nengĩ nĩnatwawa vaa ta ward administrator, na nĩnoona wĩa mũseo. Hongera sana, Governor. Sawa, kwa our Governor, Mutula Junior, and all protocol observed. Kwa syĩtwa nĩtawa Evelyn Mutua, na nĩ acting manager, Wote Municipality. Na nĩendee na make remarks, nenda kũlya timu ĩla tũthũkũmaa nayo in the municipality, moke, nĩ kana o tũmanyĩke. Tũũngye vaa, ĩno nĩ Wote Municipality, kũu ti Mũkũyũnĩ, ti katika municipal. Kũu kuna ile timu ambayo tunafanya nayo kazi, karibieni ili muweze kujulikana na wananchi. Naam, jitambulishe. Bwana asifiwe. Nĩtawa Mwololo, assistant manager wa municipality ya Wote. Asante. Bwana asifiwe. Naitwa William Kimani, ni engineer wa municipality. Mwĩai nĩ mũseo. Nakwa nĩ mũseo, nĩtawa Benjamin Mũseo. Benjamin Mũsyoka, Social Development Officer. Asante sana. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Christopher Kamende. Nũngamĩe maũndũ ma sanitation, ũtheu, masoko maitũ ma municipality ma Wote. Na ĩndĩ ngavana ndikwĩa, ongera sana. Athũkũmi maitũ ma Cassius, ĩla nĩnookie vaa kũthũkũma, manambĩie nĩnookie na maũseo. Na maũseo namakũlya, maasya kuma ĩla nalikile vaa, meselewa mbesa. Na namea nĩ Mutula Kilonzo, through manager witũ, nĩmo masũkisye mũvango ũsu. Mevawa after 3 weeks, 4 weeks. Kyumwa kĩĩ twendete mwai wa kelĩ, makaĩvwa, nũndũ wa mathomo makwa manager. Kwoou asante sana. Ĩka ũu, endee nesa, iveti sitũ sipũne na sitũ tũsomee syana. Mungu awabariki sana. Thank you. Asante. Nenda kwasya kwĩsĩla kwa gavana witũ, ithyĩ ta municipality, ũtongoinĩ waku, twĩna mũvea mwingĩ mũno. Na andũ ma kũu Mũkũyũnĩ, mwĩna ũtanu? Nĩmwĩw'a mũyo? Gavana, ũũ nĩ mũthenya mũnene tũtwĩe tũweteele wa ũvingũwa soko wa Mũkũyũnĩ. Kana ti w'o? Nĩ mwako mũseo, mwako mwanake, na kĩla tenda ũkũlya atandĩthya maitũ. O ũndũ twatavw'a na anene ma mbee, nĩtũneekie process yĩna umĩlanĩlu kana ĩtawa fair, very free and fair, na kweethĩwa nzama o ĩla yaĩ soko na ya mũradi, ĩla ĩnaanisye e-stalls na workshops. Na twa consider anarika maitũ, twa consider PWDs, mwaitũ na anau. Ũu nĩenda kwasya nĩ ĩseso ĩna ĩseo. Kĩla ngwenda ũkũlya nĩ kĩla ũmwe ũkwatie stall, twĩthe twĩ ready kũitũmĩa. Na Mheshimiwa Gavana, nũndũ nĩwavingũa mũradi ũmũnthĩ officially, nenda ũkũlya andũ maitũ, naitũ twĩthe twĩ ready kwambĩĩa kũthũkũmĩa vo. Nĩtũũthũkũmĩa vo. Na kĩla kĩngĩ, nĩtũtunze mũradi. Twamina ũnengwa mũradi nĩ gavana, yu nĩ niaba yitũ kana nĩ wĩa witũ kũũtunza, tũũmanenji, tũũsũvĩe, nũndũ mũradi nĩ waũ? Nĩ wenyu. Ti sawa sawa? Kĩla kĩngĩ nendaa kwasya, maũndũ ala angĩ nĩtwĩkĩte nesa, gavana, na twenda ũtũnga mũvea mũnene vyũ ovisinĩ waku nũndũ wa support ĩla ũtũnengete. Na o nũndũ wa kweteela El Nino, nũtũtavisye twĩthe na just a few casuals ala tũkwosa kũũ Mũkũyũnĩ, ethĩwa kwĩna drainage ivingĩtwe, nĩtũũivukũsya nĩ kana wĩse ĩthĩe ĩvinda ya El Nino tũyĩtha na thĩna. Kĩla kĩngĩ nendaa kwasya, nĩtwatavw'a kana mũradi ũũ kwĩsĩla kwa board yitũ nĩmo manenganie, kana nĩmanenganie ta mũradi ũkwendeka katika Mũkũyũnĩ. Na kĩtumi nĩkyu nendaa ũthokya board members maitũ kwĩsĩla the board chair, ndĩsĩ kana nĩwavika. Ete nũkũvika nayo nenda navika. Kwoou twĩ na board members ala mavikie, nendaa ũmathokya nĩ kana ma make remarks na maitũkethya, na ĩndĩ tũiendeea. Kĩla kĩngĩ nendaa ũtũngĩa contractor mũvea twĩ nake vaa, Bwana Ishara, na the consultant nĩ wĩa ũla mũkũnie, na nĩvoya Ngai ĩndĩ in future mũkakũnaa mawĩa maseo, kana tio wĩa mũseo. Na ĩndĩ ndiũkũkambeini nengawe wĩa, lakini kazi yako inajiuza na ni vizuri. Mwanya nĩsu nenda ũthokya the board members ma Wote Municipality, waseme jina, maybe and a few remarks. Karibu. Ambaitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, Your Excellency wĩ mũseo. All protocols observed. Nĩtawa Jacinta Mutunga, nĩthaa nĩ board member wa Wote Municipality, ninyie nĩũngamĩe committee ya finance, ĩla yĩkaa ũvoo wa budget sya municipality, na kũsisya ũvoo wa athũkũmi ma municipality. Nĩ kana wĩthĩe municipality itũ nĩyeka ata, nĩya deliver. Kwoou nĩngũtũnga mũvea mũnene nũndũ wa gavana kũtũkwata moko na kũtũnenga encouragement. Nũseo mũno. Thank you. Asante. Your Excellency the Governor, honorable members, ladies and gentlemen. Nĩ member wa Wote Municipal Board na member wa committee ya projects and urban planning, na naĩ ũmwe katĩ wa andũ ala wekalĩle mũradi ũũ nthĩ. Na Your Excellency, andũ ma Mũkũyũnĩ maisye location ya soko ĩno nĩmyenda vaa yĩ. Maisye maikwenda ũtwawa vaa yĩ ĩtina, na twamĩkie ũndũ mekwenda. Kwoou, andũ ma Mũkũyũnĩ, mũradi nũũ ngavana nĩwavingũa nĩ mũthelu, na yu wĩa nĩ kwenyu. Asante sana. Thank you. Ivĩla syonthe sinenge ndaĩa. Nakwa nĩtawa Romeo, nĩthĩawa nĩ board member wa Wote Municipality. Ngũ represent sector ĩtawa informal sector. Informal sector nĩ ĩla ya aũme ma mĩkokoteni, aũme ma stenji, makanga, andũ ma mĩkũka, andũ ma marikiti, na andũ ala mathooasya syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou project ĩĩ yoka katika sector yakwa na nĩna ũtanu. Thank you so much. Ni asante board members na thank you for kuwakilisha wale wengine. Ĩndĩ nĩmina nĩtwaisye kana mũradi ũũ wĩna nginya ablution block. Na gavana, ablution block kana kyoo, onakyo kĩkenenga group ĩla nĩ kũmanage, nĩ kana wĩsethĩa maũndũ nĩ maseo, andũ maithũkũmĩa vaa mũradinĩ wa Mũkũyũnĩ. Kwoou ithyonthe tũwe twĩ atũngĩku mũvea. Ngai natũathime na itwĩka nesa. Thank you. Wonderful, wonderful. Tupigie maneja wetu kofi moja mzuri. Asante. Yetu ni jawa na tukete ina. Nenda ũkũlya kwa andũ nĩsĩ vaa ve andũ anene ingĩ. Representative ma hawkers, representative angĩ ngũnwa tafadhali mtanihurumia. Na with the permission ya governor, kwĩsĩla kwa waziri wakwa wa land, nĩwambĩa ethĩwa ve mũndũ ũngĩ wa board ũtinakiitwa, atona uwe ngwonokĩlĩtye, nĩsĩ wa board ya climate change kana nĩva. Kũla no vika vano wa climate change, ũtũke mũno vyũ tafadhali. Nũndũ wa board ĩsu, ũkethanie kwa ndaĩa, na ethĩwa ve mũndũ ũngĩ wa board yaku wĩta. God is good all the time. Akanosa nafasi ĩno, nĩtũmĩe sekondi ũmwe, na nditũmĩa sekondi ũmwe ndimwony'a mwanake nooka nake. Mtetezi, 1 minute. Ngĩkwatya mwĩaseo, ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa kwa gavana waitũ, nona Terry, na ĩndĩ mama county, ũla wĩna iĩ ya kwongo kĩla mũndũ, nĩnakwona, na ovisi w'onthe wa gavana, na andũ ma Mũkũyũ na Kaiti. Mbĩtĩkĩlei nakwa nose mwanya ũũ, nĩwete o kĩndũ kĩmwe na nĩngĩkala nthĩ. Kya mbee, gavana, nĩngũtũngĩa mũvea nũndũ nĩwalile kwĩkala ovisinĩ, na woony'a athũkũmi maku nĩmaĩle ĩkala ovisinĩ, maĩle ũtembea kũla kwĩ ene nthĩ, na maithũkũma ene nthĩ. Ĩsu nĩ spirit nzeo mũno, na ndikwĩa kana kwakya kũu, nĩnakũnĩwa simũ nĩ PA wa Mheshimiwa Gavana Wavinya, ambĩtĩa visa sya nyũmba ĩno ĩnakiwe Mũkũyũnĩ. Na namwĩa nĩkũneena na andũ makwa ma ground, lakini sendwa nĩ TVL, ĩndĩ mũtũmĩa ngũnĩe visa, nĩkatũmĩe Gavana Wavinya, wĩthĩe namo nĩmeeka taku nũendete kwa Masakũ. Kya mwisho, nyie nĩmbũa katika defense team ya gavana, na nĩtamwete kanĩthya no Makueni, tĩyĩtĩkĩla gavana ũũ akwata ngũ nĩ mũndũ. Tinena myaka 10 ya gavana Kibwana, na tamwĩthukĩĩsye na tamũsavu nesa, tinamũkũlasya kĩndũ. Netenda kũlya nũndũ kũlya gavana Mutula syĩndũ nthũku, nĩtĩũie mwe aĩle tiũnĩ wĩle na Malile, na PS nĩ kwĩmbo ĩvani ngũkũlya, Malile mũtina nake, kemba Malile nĩ ngie ĩmwe nĩ yose ng'ombe ngima. Letei Malile, nũndũ atinda wone gavana, na nĩyĩtĩkĩla andũ meũvoa gavana Mutula. Wavoa gavana Mutula, wĩ mbaitha wa andũ ma Makueni. Kana mwasya na maitũ, nĩmwalea Malile wa gavana, nĩmwalea. Thank you very much. Mwĩ nĩ mũseo mavinda onthe, nakwa nenda ũtũmĩa sekondi ũmwe. Kĩndũ kya mbee nasye, gavana, osa ngumo na ngatho. Na ndyasya wĩ ndũũ mũno na wĩ vata mũno na andũ ma Mũkũyũnĩ. Tene naku vaa ila celebration inaĩ vaya, na ĩla andũ manoonie vaa vetwa soka, moonaa no mũcheso. Lakini nĩmwoona nyũmba, nĩmwoona mũyengo. Nyie nenda ũkwĩa ngavana nũkũnĩte wĩa mũseo, taĩle ethwa nĩvikie vaa tene twĩ na Mama Rose, lakini ti ũwakilisĩte kwa Kako. Kako nũnatwakĩie kĩao kĩmwe kĩnene vyũ, na andũ nĩmangũlya wavika Kako tũvingũe kĩao kĩu, na Mama Rose ũsu ũilyĩ vu nĩwaneena ndeto nzeo mũno syaku. Kwoou andũ ma Kako no makwetele. So, nenda ũmbĩtĩkĩlye ngwĩe kana vaa Mũkũyũnĩ nũkũnie kĩndũ kya njavu, waaka mwako wa njavu, syana ila syĩ vaa, na asyai mwĩ vaa, nenda mũmbĩthukĩĩsye asyai. Asyai, nũndũ ve mũtiani ũkĩte, mũtiani ũla ũkĩte, syana syenyu ila syĩ vaa nũndũ mũsyĩ vaa, vakooke ĩkũlyo. Andũ ma Mũkũyũnĩ mũmbĩthukĩĩsye, vakooke ĩkũlyo, vakakũlw'e, mwako ũũ wĩ vaa wa malikiti ya Mũkũyũnĩ substandard, yani standard, waakiwe nũũ? Naambya standard, ti substandard. Mũkakũlw'a mwako waakiwe nũũ? Na maũsũngĩo makethwa me menana. Ũsũngĩo ũmwe ũkethwa waĩtye Gideon Ndambuki, weeke ũtwi wavĩtya. Ũngĩ ũkethwa waĩtye Kĩvũtha Kĩvwana, weeke ũtwi wekata. Ũsũngĩo ũngĩ ũkethwa waĩtye Katumo, weeke ũtwi wekata. Ũngĩ ũkethwa waĩtye mũndũ wĩtawa Mheshimiwa Kioko, weeke ũtwi wekata. Lakini kana kaku kekie Gavana Mutula Kilonzo Junior. Kakakwata yĩana kwa yĩana, no mũkũne makofi. Syoka kũtũmĩa mũvea, vaa Mũkũyũnĩ nũmaeteie fertilizer. Fertilizer, depot satellite, depot satellite. Yu andũ ma Mũkũyũnĩ, nĩo fertilizer vaa. Na ndiũtũngĩa mũvea, Kĩkĩma nũtweteie o nyũmba ĩngĩ ya kũua fertilizer. Na Tawa nũtweteie kĩndũ kĩseo. Na Nungunĩ, yu nenda ũkũtavya kĩndũ kĩmwe, nyie nenda ũvundĩsya atongoi aa. Nenda o kĩndũ kĩmwe ũvundĩsya atongoi aa. Ndyĩsĩ nĩ kyaũ ũĩsaa. Kĩĩ kĩtumaa ũamũka tene? Nũndũ yu ũkũnĩte syathĩ mbee wa 10 na andũ nesonwa. Mwana ũti wa kyaũ? Yaani ndiekala nthĩ. Atongoi maitũ, twĩtĩkĩle, tũtw'ĩkĩle mũndũ wĩtawa ngavana. Na tũikwĩkĩla mũndũ wĩtawa gavana. Na nikiketi chini kwa sababu watu wa media wako hapa. Niseme hivi, gavana ni kijana ya Mungu. Na gavana akiwa kijana ya Mungu, gavana ni mtu ambaye anaheshimu viongozi wote. Gavana ukimpiga kofi pande hii, anakuambia pande hii ingine fanye nini? Wale watu wanapiga gavana picha wakifikiria yeye amenyamaza, usicheze na hiyo, hiyo ni simba. Yule ni simba. So what do I want to say? I want to mean this. Governor respects, Governor Mutula respects the president. Governor Mutula respects President Ruto. Kwa hivyo, mimi nataka kusema hivi, wale viongozi ambao wanatoka huku, unatoka hapa unavaa suti ya Linganisha, ukienda huko, unaanza kusema ati wewe, you are connected to Ruto, wewe ndio unapeana mwonjo huko, wewe ndio unafanya hivi ni huku, na ukikuja kupeana mwonjo, unakuja kupeana na jina la gavana. Nataka tuseme, hao viongozi wakiongozwa na akina Malini na wale wengine, sisi hatutavumilia hiyo. Gavana lazima aheshimiwe. Na gavana alione wandaya, baba kesho useme Mungu. Utandakia tembea. Asanteni sana, Mungu awabariki. We, gavana, pole pole. Ĩno tũmanthĩa uniform. Ĩkĩra kanĩ na uniform ngula ta neno. Yu, sio wakwa, sio Irene huko hapa. Hii kazi ya kuwa MC hapa, watu kama hawa inaleta shida. Tutafutie uniform. Nĩkwete kwanzia ACC, wethĩa wĩ vaũka, we are now close to the national government so that I can go to my minister, ama waziri wangu. ACC witũ, Your Excellency the Governor was here, na nĩwasema nũndũ wa mĩtiani, I'm sorry. Chief kuja. Ushakuja, Jane. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Ushirikiano ndio huo. PS Terry, unaona? Hiyo ndio namna hiyo. Kabuti kake kumi, yo ndo gavana weze te kume. Kwa hiyo kwa mzungu mwega kweti yo. Yo ndio mteka. Karibu sana, my dear. Yes. Thank you so much, Vincent. My name is Jane. Mimi ndio ACC hapa Kaiti Division. Na on behalf of the County Commissioner, I would like to introduce the county security team. I can see they are around. Tafadhali naomba mkuje mbele. To our PS Devolution and our PS SMEs and our governor and every officer working in the county government and national government. As you can see, this is the team from county security team. Ningetaka waji-introduce. Good evening, everyone. I'm Isaac Biwott, CIC. Sorry. Good evening, everyone. Habari zenu? Naitwa Isaac Biwott. Mimi nasimamia idara ya ujasusi kwa hii kaunti. Ujasusi na upelelezi. Niko kati ya moja hiyo. Thank you very much. Good evening, Your Excellency, and all the protocols observed. My name is Alice Kibeli. I'm the County Police Commander, Makueni. Your Excellency, the PS and all protocol observed. My name is Kipkemoi Sang. I'm in charge of critical infrastructure in this county. Thank you. Good evening, Your Excellency. Habari zenu nyote. Kwa majina naitwa Lina Kabaila, mimi ndio County DCI in charge na upelelezi. Asanteni sana. Tena tuna chief na assistant chief wa area, ningetaka waseme majina. Your Excellency, yes, all protocol observed. I'm Joshua Mutiso. I'm the area chief. Thank you. Your Excellency, PS, all the protocols observed. I'm Councillor Gutu, Assistant Chief, Zone Sub-Location. Thank you. Asanteni sana. Yangu ni machache, Your Excellency. Mine is to thank you so much. Mukuyuni ni soko ndogo, but ina kazi. It is very small, but with a lot of business. Wananchi wako wengi hapa, so tunashukuru kuona mjengo kama huu, na tunaomba kuwa utaendelea kufikia hizi soko zetu za chini chini. So tunashukuru sana kwa mjengo kama huu. Yetu kwa wananchi ni machache tu, ya kwamba tukiletewa mijengo kama hii, miradi kama hizi zikitoka kwa serikali kuu ama serikali ya kaunti, ni jukumu letu kuzitunza, kwa sababu tukiziachilia, tutafunga wale mikono, watapeleka miradi mahali pengine, mahali watu wanajua kutunza nini? Kutunza miradi. Sasa tafadhali ndio waendelee kuja na kujenga mijengo kama hii, tuendelee kutunza miradi yetu. Na Your Excellency, before I sit, nataka kuambia tu kitu moja, mitihani inaanza. Natakia la heri wale watoto wote wanafanya mitihani, na ninaomba, hii holiday ni ndefu, muna kama wiki 10. So ni jukumu letu, hizi soko isikuwe ya watoto, si sawa sawa? Tafadhali watoto wetu wakae nyumbani, watoto tusikute wanarandaranda kwa hii soko, otherwise sasa itakuwa tena tunakeuka mipaka. Sasa watoto tuwalinde kutoka nyumbani. Ule mama anakuja hapa na watoto sokoni, tunaomba wewe mwenyewe uchunge watoto wakiwa hapa kwa soko, tusikute wanarandaranda, wako kwa sinema, wako kwa karata, mahali kuna kuliwa muguka, watoto wako kwa pale. Sasa itakuwa hapo tunanyima watoto wetu haki. Ni hayo tu, Your Excellency, asanteni. Kwa ushirikiano huo ambao yenu na tuko pamoja. Nataka kumalizia niseme, Gavana, asante. Nafasi yangu sasa ya utangazaji, nafasi yangu ya kuwa MC iko karibu kufika tamati, and I not fail to appreciate all those who attended, those who have made this day a success. As your sub-county administrator, wafanyikazi wenzangu, najua hili jambo halingekuwa rahisi. Kwa hivyo nawashukuru, tuzidi kusaidia Kaiti sub-county yetu na zile sub-county nyingine, na ekali ma kũũ Mũkũyũnĩ, mũyĩw'a mwĩ atũngĩe mũvea mũno vyũ. Hii ni ishara tosha kwamba mnampenda gavana wenu. Gavana, andũ aa mainoka vaa nũndũ mesĩ nĩ ũtunĩw'a. Mooka vaa nĩ wendo. Ĩvinda ya ũtunĩw'a, nĩwonaa mooka. Hakuna hata gari ilizunguka ikiwaambia kujeni. Hii ni kuonyesha kwamba wanakupenda, wanakuombea. Na ũndũ nĩasya Victor nĩ ngũĩlĩsĩte mũtĩnĩ. Yeye kantheewe nĩ waziri wakwa wĩtawa Mang'oka, tafadhali kuja unishushe, kwa sababu toto isindavetewa. Na inamwegeneza no Mungu ndekovie mwe. Asante. Asante mtawala. Simpigie Bwana Victor makofi. Wa His Excellency, Madam PS, wote ambao wako hapa, Rose Moseo na viongozi wale wengine. Andũ ma Mũkũyũnĩ mwĩ aseo, mwĩ mũseo, na mavinda onthe, kwa masyĩtwa nĩtawa Japhet Mang'oka, niye waziri wa County Administration, Public Participation and Special Programs. Your Excellency, ũmũnthĩ nĩ mũthenya nĩ na ũtanu mũno. Na ĩno nanengie deadline, twĩ na waziri wa lands, nĩ kana soko tũvingũe by the end of this week. The administration and also the municipal nĩmanakũnie wĩa mũseo na matũvikya vala twĩ. No tũmakũnĩe kovi. Andũ ma Mũkũyũnĩ, nĩtwĩtya pole. Nĩtwaselewa, ĩno nĩyo meeting ya kana, na nĩasya vo ĩngĩ ĩtiele ya masaa angĩ. Nĩtwambĩĩie kũya Nziũ, twathi kũndũ kwĩtawa Mũtĩswa, na twathi vandũ vangĩ, na yu twĩ vaa, na no vamwe vatiele. Your Excellency, nũndũ wa masaa, nĩenda kwĩta athũkũmi ala tũkie namo, ala matena introduciwa. The chief officers who are here, tafadhali, ũkai kũũ mbee, nĩ kana nĩmũ introduce. Chief officers, tafadhali. Doctor Ndolo, kukuje mbele. Victoria, unasema mahali unatoka. Nĩ umĩte Kaiti, nĩ waziri ũla umĩte Kaiti. No mũkũnĩe gavana ĩkovi. Asante, tuanze na wewe. Kwa gavana, ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa, ii ndĩsoma Mang'oka. Ekai mũkethye mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Ndolo, kuma Ndolo. Ndolo nĩ vaa Elima, nĩ chief officer wa health services. Asante. Ĩĩ, kwa gavana witũ, atongoi ala angĩ onthe, na ene nthĩ mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Victoria Kyalo, na kwitũ no vaa Kaiti, numĩte vaa Kyamũthĩ, na nĩw'a mũyo kũĩva vaa ũmũnthĩ. Nĩ asante. Simpigie hao wawili makofi, wametoka Kaiti. Asante. Your Excellency, all protocol observed. Mwĩe nĩ mũseo na mavinda onthe. Nĩtawa Irene Makau, Chief Officer of Devolution, Public Participation, County Administration and Special Programs, numĩte Kibwezi East, Ivingoni Nzambani Ward. Your Excellency, all protocol observed. My name is Doctor Jocelyn Mutua. Numĩte Kaiti, nĩ CEO wa Trade, Marketing, Industry and Culture. Asanteni sana. Nĩtũũthũkũma na ĩmwe. Mbaitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Engineer Makau, Chief Officer, Water and Sanitation, nzyaĩtwe Wote Ward. Your Excellency, allow me to mention a few things on water. Mbaitũ nenda kwasya kana nĩneew'a issue sya kĩw'ũ vaa kwa Mũkũyũnĩ. Your Excellency, twĩna kĩw'ũ kya SWA kĩla kĩmenejawa nĩ Wasco. Twĩna silanga ũngĩ wakiwe vaya wĩtawa kwa Kisela. Na Your Excellency, kwa Kisela nĩ avandaliziwe. Na right now ĩtũthũmĩkaa. Twaneenea mheshimiwa, nĩtũendeea na ũsomya, nĩtũkwĩka rehabilitation ya line ũsu. Wĩse kwĩthĩa kĩw'ũ kyu nĩtwongela kĩla kyũkaa vaa Mũkũyũnĩ. Nĩneew'a issue ya borehole, na ithyĩ twĩ set nĩtũkũka twĩke nesa, wĩse kwĩthĩa mwakwata kĩw'ũ kĩu kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Your Excellency, nĩngwenda kwasya twĩna siũ mbingĩ vaa Mũkũyũnĩ, nũndũ ve mũndũ waisye vaa tũthyũkĩtwe nĩ syĩma sya Mbooni na Kĩlungu. We have many water sources around. Twĩna kĩw'ũ kyumĩte vaa Kyũasinĩ kĩtawa kwa Nthengũ. Andũ ala maendaa public participation, I request kĩw'ũ kyu twĩkĩe mbesa, nũndũ ĩ kĩw'ũ kĩtonya kũka by gravity, ũkethĩa ona vaa junction, ũkĩe twakwata kĩw'ũ. Your Excellency, nĩwĩsĩ twĩna silanga twĩkĩte feasibility study wĩtawa Kĩwanzũ. Kĩwanzũ yĩke. Na Your Excellency, ĩla nookie, nĩnookia Mũkenya wa Kĩwanzũ. Na nĩtũngĩa mũvea nũndũ twĩna PS vaa. Nĩthĩĩtwe ndi push mũno about Kĩwanzũ. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtweka plan ya myaka mbao yũkĩte. Nũndũ 20 years to come, silanga ino tũkwaweta na borehole isu tũkwĩka, tũkethĩa kĩw'ũ kĩ kyaninĩva, na tũkethĩa twongeleka. Demand ya kĩw'ũ ĩkethĩa yĩkata yongeleka. Your Excellency, kĩw'ũ kya Mbwake nĩnĩsĩ kĩvanĩĩwe kwĩsĩla vaa kyambatĩte kĩendete Konza, na no ũseo wĩse kwĩthĩa nakyo kĩyambata, naitũ twakwata kĩĩ kya Kĩwanzũ kyathea na lami, tũtekwĩva wayleave. Kĩw'ũ kyu tũnengane Mũkũyũnĩ, tũnengane Ũkĩa, tũnengane Kaumoni, na kĩithi Wote. Kwoou waheshimiwa ala me vaa ma wards ya Kee, Ũkĩa na Wote, kĩw'ũ kyu kya Kĩwanzũ kĩusye, tũkĩkĩe concentrated efforts kũthikĩthya kya serve Kaiti sub-county na Makueni sub-county. Finally, Your Excellency, we are County WASH Forum, ĩla twaformie na conference. And this Ũu nũtũũsisya tũimavu soko ila potential, nĩ kana twĩthĩe na biogas plant ta Wote, wĩthĩe nĩyatw'ĩka ĩmwe yitũ yotũtetheesya na input kana raw material ma syĩndũ ta isu. Kĩla kĩngĩ kya mwiso nĩ mwene ũndũ kũilye. Nũndũ wa mĩtĩ, na nĩmũkũlya tũvande mĩtĩ kwa wingĩ vyũ, na tũisũvĩa ĩla twĩ nayo. Nzeng'aa mũno mwake. kĩmbĩ kya mĩtĩ, nĩmũkũlasya ũtwaa va, na kwenyu nĩyĩandie. Mwana ũyũ vate nakw'o mũno, ona nĩ nzeng'aa nĩkĩ, lakini nĩnoona ve kĩthito. Youth ĩla neew'a yũmbanie vaa group mbingĩ, nĩngũmũnenga assignment extra ya ũsũvĩa mĩtitũ Mũkũyũnĩ. Asante sana. Asante wa eneo hili, Engineer Ndolo. Ũka noita waheshimiwa wao ambao wamekuja, wameambatana. Mheshimiwa Mateso Isele. Mheshimiwa, ũkai kumbe masaa. Kwa ngavana witũ, PSs ala twĩ namo vaa, Terry Mbai, Susan, Mama County, mawaziri maitũ, MCAs ala twĩ namo, na ene nthĩ ma kũũ Mũkũyũnĩ. Ndĩasya mwĩ aseo, nĩ na ma MCAs wenzangu nũkie namo, na ndanamba ũneena, mbĩtĩkĩlyei nĩmanenge mwanya mamũkethye. Twambĩĩe na Mbaitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, Your Excellency the Governor, PS witũ Terry Mbaika, Women Rep witũ, Rose Museo, all protocols observed. Yes, inyuonthe mwĩ aseo, Your Excellency Governor, syakwa no syĩndũ ilĩ, na nĩamba kwambĩĩa na kĩmwe ndanaweta katika isu ilĩ, kya kwasya kana soko ũyũ kwa andũ ma Kĩthungo Kĩtũndũ, na kwa andũ ma Mbooni, twenda kũũtũngĩa mũvea mũno, nũndũ soko ũyũ tũvakanĩte o vaa around kilomita 1 kuma vaa, na soko ũũ nũtũtethasya mũno andũ ma Mbooni. Ala ma Mbooni mwĩ vaa, mwĩ vo? Mwĩ vaa? Soko, Your Excellency, product ila mbingĩ ithooaw'a vaa syumaa vaa mũingo. Na twĩ na mũvea. Kwoou ĩw'a wĩ mũtũngĩe mũvea. Kya kelĩ, Your Excellency, nĩngũtũnga mũvea nũndũ nĩna tũsukũ twĩ vandũ tũkwasya kana nĩwaisye nũndũ wa soko nũtwakĩa syao ilĩ. Kĩkavũ kyaku nĩnĩsĩ kĩna syao ilĩ, kĩmwe vaya Kavumbu na kĩla kĩngĩ Kathambalani. Asandi mũno, Your Excellency. Ĩkovia ngavana. Kya katatũ, Your Excellency, nĩasya nĩvalika thĩna vanini nũndũ CEO wakwa aweta kwa Kĩsela ta yĩna tũthĩna tũnini, ti tũthĩna tũnini. Through program yĩtawa Kenya Devolution Support Program ya ovisinĩ wa Madam Terry Mbaika, nĩtwookie twanewa mbesa county na twaaka syĩw'ũ itatũ, kĩmwe kĩ vaya Mumanĩ, Your Excellency, kĩla kĩngĩ kĩ vaa kwa Kĩsela, Your Excellency, na kĩla kĩngĩ kĩ vaya ĩũlũ kĩaonĩ kĩla wonaa kya Chambalasi. Syĩw'ũ isu kuma syakwa, Your Excellency, yathũkũma. Nĩw'o kana nithũkũmaa? Yathũkũma. Kwoou nĩ kĩndũ kĩ na aibu mũno, nũndũ program ĩsu yaĩ ya ũtethya andũ nũndũ wa kũng'ithya nĩ kenda tũ supply soko ũyũ na fresh produce. Your Excellency, ndoto yitũ no ĩmwe, twĩse kwĩthwa na soko wa wholesale vaa Mũkũyũnĩ. Na soko ũsu wa wholesale Mũkũyũnĩ ndũkatonyeka tũtang'ithĩtye na ũsĩ ũũ wĩtawa Wesũnĩ. Na ĩndĩ twĩsĩ ũu andũ ma Kaiti na andũ ma Mbooni. Nĩw'o mbaitũ, Your Excellency, tũtetheesye program ĩsu yĩtawa Ĩsũnĩ River Basin Irrigation Scheme. Na watũtetheanĩsya wĩ na PS witũ, nĩtwĩsĩ program ĩsu nĩ kũ pick up na twĩse kũ supply syĩndũ mbingĩ vaa. Thank you very much. Kwa His Excellency the Governor, our two PSs na Mheshimiwa Rose Museo, na ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa, Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nyie nĩtawa Felix Mateso, MCA wa kũya Wote, na ninyie chairperson wa maũndũ ma itheka, mĩvango ya masoko na maendeeo ma isio. Nyie nĩneena o kĩndũ kĩnini kũ Wote Municipality. Wote Municipality, kĩu wew'a naweta, nĩũngamĩe kĩanda Wote, nĩkyo kĩkuĩte Wote Municipality kwĩsĩla kwa waziri wa lands, Sonia. Na nenda kwasya, twambĩĩa Wote Municipality, twambĩĩie 2019, na Wote Municipality yatũtethya mũno, na andũ aingĩ mayaelewa nĩ kyaũ kyu kĩtawa Wote Municipality. Na nenda kwasya, kwĩsĩla Wote Municipality, nĩtwĩkĩte project ĩĩ nĩyo ya katano. Na nĩtũkwataa mbesa kwĩsĩla World Bank, na isyo itumĩte twĩka project isu itano nenda naweta. Na kwĩsĩla mbunge, nyie mwene nĩlobĩte syĩndũ mbingĩ ila itumĩte tũkwata donor funding. Na ĩmwe katika ila tũnavĩtũkĩthisye ta mbunge yĩtawa Wote Municipality Spatial Plan, na ĩla ĩngĩ yĩtawa Wote Integrated Development Plan kwĩsĩla aheshimiwa aya. Kwoou vai kĩndũ ngavana kĩtonya ũtuma tũtakwata mbesa ila sya fund, sya donors, nũndũ syĩndũ isu syonthe tũnavĩtũkisye kwĩsĩla mbunge ya Makueni. Kwoou, thank you so much. Na ĩndĩ iveti ii sya Mũkũyũnĩ ila inateaa maiũ vaa syũanĩ nĩsyakwata ũvuũkyo mũseo vyũ, na ĩndĩ mũivoyea ngavana witũ aendee na ũtũthũkũma ũu, na ĩndĩ PS mwesa ona syĩndũ singĩ syumĩte kũya ũlũ itonya ũtũtethya andũ maitũ vaa kĩsionĩ. Tafadhali mũtũtheesye syũkĩte. Thank you so much. Kwa tũkethany'e kĩsevenĩ, Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nĩtawa Albanus Manzu wa Yũlũ, MCA wa K Ward, nĩ mũtũi vaya. Kĩla ngũlya nĩ tũkatũngĩa ngavana mũvea nũndũ we ĩla ũnalikile, record ĩla wĩkĩie, ala angĩ maĩkĩa record sya kwĩnũsya ma MCA onthe, ekie record ya ũthũkũma na ma MCA onthe na kwamba kũĩkĩĩthya mĩradi ĩla ĩneekĩĩtwe nĩ silikalĩ ũla ũnaĩ mũvĩtũku, yonthe nĩyakwatĩlĩĩlwa yaumĩla. No mũkũnĩa ngavana ĩkovyo yĩmwe. Ĩndĩ kya mũthya, nyie vaa nĩvaneenwa ngewa ya kĩw'ũ. Na kĩw'ũ, twĩĩka masavu makyo ngavana na silikalĩ ũla mũnene, tũsisye kũatĩĩa kĩw'ũ kĩla kĩ nthĩ mũno na boreholes, tũtheesye water table. Kwoou tũvingĩei kĩw'ũ kĩu kya Kĩia Nzou kyaneenwa, nditũngĩlĩĩla, nĩkyo kĩtonya ũete suluhisho. Terry, twĩ na silanga twathĩtwe nĩ silikalĩ ũla wa UDA wĩtawa kya Kĩvai, no kanewe 10 billion, ũkũna mbaka sitima o vaya. Kwoou ũkaneeneea kĩu kĩkaumĩla, twĩtha tweeka nesa. Kya mũthya nĩ lelũ ũla mũkuvĩ vyũ ũtonya ũkwatany'a Makueni County na Kajiado County na Mombasa Road, wĩsĩlwa vaa Ngũlũnĩ, kwĩsĩla Kee, kũthandĩka vaa 18 kilometres, twĩthe twamina kĩu. Ngai amwĩke nesa. Nakwa, ngavana witũ, kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Engineer Jackson Ndolo, na ninye MCA wa kĩsio kĩĩ kya Ũkĩa. Nasya ngavana, nye ũmũnthĩ nĩ na ũtanu mũnene na ũjumbe wa spika witũ nĩ kenda neene baadaye. Ũmũnthĩ tĩvingũa soko witũ wa Mũkũyũnĩ. Nye ta MCA wa kĩsio kĩĩ, nĩnaĩ part and parcel of the team ĩla na every now and then nĩnĩnokaa vaa kwĩka inspection, na nĩenda ũkũassure kũka ũvika vu project ĩsu nĩyĩkiwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kwa muda mũnini, ngavana. Kwoou nĩasya andũ makwa ma Mũkũyũnĩ me na ũtanu nũndũ wa ya mũuo ũla kĩla mũndũ anakwata kioski ũla ũna applied, lakini nĩkũniwe nesa. Thank you, ngavana. Ngavana, eka nose mwenda andũ maitũ moke kwosea fertilizer Mũkũyũnĩ, na watũnenga satellite depot vaye ĩtheo, kya Mũnyaliti. Twĩasya na asandi mũno nũndũ andũ alĩ witũ wa 50 million nũkwambĩĩa anytime 100 cubic meters ya kĩw'ũ, nĩ kenda ĩsambaze kĩw'ũ Mavoko, ĩsambaze kĩw'ũ ĩngĩ o Kyambalasi, nũndũ kĩla Kyambalasi paaye Kĩatinĩ kwenda Kĩsyũngĩ kwenda ndi nũtwĩkĩie project ya ĩlelũ ya almost, governor. Nĩngũtũngĩa ĩngĩ mũvea, governor. Lakini tweekĩa 3 million sya bursary. O ĩla nĩtũũnenga kovi nenyu. Ũkĩa ward twĩnethaa na bursary, lakini yu twĩna 3 million sandivũnĩ, na nĩtũkwenda nĩ kenda soko witũ wĩthwe na market. Ũtũvĩtetw'a, governor, next financial year nĩngwĩkĩa 2 million sya kwĩnza mboo vaa Mũkũyũnĩ, nũndũ ũsu nĩw'o wĩa ũla nasakũiwe nĩ mwene nthĩ. Nĩngũkũlya kĩndũ kĩngĩ, ngavana. Youth nĩyaweta ligi mashinani. Nĩnĩnamekĩie 1 million ya ligi mashinani. Kwoou syĩndũ isu ũkũlw'a very soon nĩsyĩkwĩthwa syĩ sorted. Nĩnĩnasyokie, twĩ na thĩna. Na eka nĩmine na kana nũndũ wa masaa nĩmathi, ngavana. Twĩ na thĩna, mbũsĩ sitũ ning'alile. Kĩthangathĩ kĩutĩtwe ũkethĩa andũ maĩ vandũ, na nĩtũũkũlya etha nĩvatonyeka temporarily tũũye Kathambalanĩ, kĩthangathĩ kĩutĩtwe kũkang'ala. Kwoou nĩtaũkũlya kwa ndaĩa kĩthangathĩ kyambe kwĩka ata? Kyambe kũũngamw'a temporarily. Hongera sana kwa wĩa ũla ũendee na ũtũthũkũma mũseo. Eka nĩthokye representative wa speaker witũ, Honorable Bishop. Thank you. Andũ aa nĩmanoie. Your Excellency the Governor and all other protocols observed. Nĩtũmĩa ndatĩka 3 syana mũno. Andũ ma Mũkũyũnĩ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩtawa Bishop Jonathan Muthoka, Mheshimiwa wa Elima, the only elected bishop in Eastern Central Africa. Ũmũnthĩ ũũ nĩ vaa nĩũngamĩte syanda ilĩ, nĩwakilisha the speaker. Nĩ speaker ambĩa nĩmwĩe atĩĩ, we ũthũkũminĩ wake na ngavana is ready to work with us. Point ya katatũ, andũ ma Mũkũyũnĩ mwĩna mũyo. Etha kwoou ala mekwenda mpaka matope, tumemeka ata maũngame, nũndũ enda wao nĩ wa kwĩka nesa na ũlũngalu, na vailye ta ũu, Mwĩai amwĩke nesa na ĩmũathima, na tũiendeea na ũvoyania nĩ kana ngavana eke nesa. Thank you. Asante, Mheshimiwa. Your Excellency, if you can allow. Ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto mwĩ aseo, ngethye nesa ngatũngĩa PS Terry mũvea. PS Terry nĩ mwĩĩtu witũ, aũngamĩe Kenya yonthe. Nĩ kĩla kĩngĩ ndonya kwĩa gavana, gavana, kĩndũ kĩla wĩkie vaa nĩ kya kĩpekee. Andũ aa ma Mũkũyũnĩ makwa, ũla ũnakie nyũmba, ũmwe nĩ mwana wa vaa, mũnenge wĩa ũngĩ. Hii ni standard ya juu sana. Ngai amaathime. Kana kyakwa ungu wa ũtongoi wake, nĩ kenda iveti wĩse kwĩthĩa syĩka biashara yo, syũka biashara itiwa mũyo. Na mwĩta wa grace period, governor, na ndũkangũne. Manenge grace period ya kũlea kwĩwa mĩei 3 meke rent. Thank you. Asante, Mheshimiwa Representative. Mheshimiwa Kimilu, nimeambiwa ako hapa. Chairman wa CDF. Leo, to our excellent governor, PS, Madam County, na all protocols observed. Ndiasya mwĩ aseo, kyakwa nĩ kĩkuvĩ vyũ, wanenge 2 minutes, I will spend one and donate the other one. Nanenge thũkũme avo, kwoou tũsyokeanĩei tũthũkũme na tũinengane value ya soko ũyũ. Ii kyakwa nĩtũngĩa atongoi aa mailye vaa mũvea, na ndasyo Mbivilia yaasya mũsumbĩ eeie andũ mai makasye. Ũu nĩw'o wĩthĩawa ĩla andũ manenge mũsumbĩ ndaĩa, na w'o nĩw'o wĩkawa ĩla atongoi maitũ makwatana. Nĩtũnge Ngai mũvea nũndũ wenyu wa kwĩtha mũithũkũma vamwe. Atongoi maitũ makwatane, naitũ twĩ support makũne wĩa mũseo. God bless you so much. God bless. Asante, nauliza mawaziri ambao wako hapa. Naona County Attorney. Tukuje mbele. Yes, to His Excellency the Governor, PS, and all the other leaders, and with all protocols observed. Mwatinda nesa mbaitũ. Nũndũ masaa nĩmasemba mũno, nĩtawa Stanley Nthĩwa, ninyie County Attorney wa serikali ya Makueni. Na ve kĩndũ neew'a kyawetwa kya nyũmba ĩ vaya ĩna kĩthii. Nyũmba ĩsu ĩna ĩkwani, na ĩkwani yũkĩte mwei wa 11, mwaka. Nĩtũi koti tũkũlye koti ĩkatĩanĩsye nĩ kenda tũmine. Koti yaasya nĩ kitũ, ĩndĩ ala me nza matiũkinya nza. Ti sawa? Asante. Mwĩai nĩ mũseo, na mavinda onthe, kwa gavana wetu, PS wetu na washikadau wengine wote na viongozi, ningependa kusema hivi. Mimi ni waziri wa biashara na nimesimama hapa na furaha kubwa kwa sababu wanabiashara wote, especially my youth wenye wamesimama hapa, tumepata soko. Gavana, ulipata soko zikijengwa, soko za chini. Na PS, nataka usikize. Mulisema bottom up. Gavana akatoa soko za chini, akaweka soko za juu. Kwa hivyo, gavana anasikia vile rais anasema huko juu, na tunasema hivi, kwa sababu umekuja, PS Terry, umekuja na waziri wa mambo ya biashara ndogo ndogo. Niko sure leo amekuja na ujumbe wa wanabiashara wadogo wadogo wenye wako hapa. Kwa hivyo nataka kudonate muda wangu ndo waongee kama kuna mwangaza, na tutakuja kufungua stockyard ama mahali pa kuuzia ng'ombe na mbuzi na kuku, tutakuja kufungua kwa sababu mradi umeisha. Asante sana. Andũ ma Mũkũyũnĩ Kyasa mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Sonia Nzilani wa Mũsyoka, numĩte na kũu Kibwezi East. Na ninyie waziri wa Lands, Urban Planning and Development, Environment and Climate Change, municipalities syĩ vau nthĩnĩ na Andũ, ya mbee ĩla neewie Ũkĩa, mũndũ ũsu ambĩa vetawa Ũkĩa London. Nakũlya vete ĩtaa ĩ Ũkĩa London kyaw'o. Na ĩla Your Excellency wonie wambĩĩa mwako ũu, andũ ma kuma Bungoma ĩla moonie visa ũsu onete nthelu, nĩmookie va. Ndyamweteie mbee wa kĩlomita 800 oke kwona mwako, na nĩweew'e nake wa Masakũ nũkwenda. Kwoou onela nĩkĩie Facebook ĩyo, andũ mangũlilye, "Vu nĩ Ilovi ngalĩko yĩva?" Nĩ Makueni, ti Ilovi. So, andũ ma Mũkũyũnĩ Nthei mwĩanĩe, soko ũũ nĩ mũvange. Ũla PMC ũkũlilye planned, ĩtielye o kũsurvey kwĩ kw'oka. Nakyo kĩthangathĩ, vu waeta Kathambalalani, ti harvesting site. Kamye, vayaĩle ĩtha vayuma kĩthangathĩ oyu. Na tondũ ĩtũenda twone ngavana witũ kwĩ sua, ekai nĩvike vau na PS witũ tũimwona. Asante. Asante. Nakwa ta waziri wa devolution and special programs, mbua ĩno yĩ vaa matu ti mbua ya kawaida. To expect El Nino. Na El Nino ĩla yookie last time, yatwaie andũ kana yatwa andũ? Ta county, nĩtũũkũlya, kwambĩĩa kua tafadhali, twĩthe twĩ careful na kĩw'ũ kĩ. Ĩla ĩngĩ mwei wa katatũ nĩvanatwaiwe andũ vaa ũsĩnĩ. Etha nũkũnaa kala kavũngũlũtũ, wakĩla ngalĩko ĩya, kũnĩa mama siti ũmwĩe ndiũka ũmũnthĩ nĩkoma ngalĩko ĩva. Nũndũ nũũtwawa nĩ kĩw'ũ. Na weekũthĩĩa ũlike kĩw'ũnĩ, wĩtwawa ĩ kĩw'ũ na ĩtwawa ĩ mũtiso. Kwa hayo machache, naalika PS Mbaika, kofi moja, mbili, tatu. Ndiye pia atukaribishie mgeni ambaye amekuja na yeye. Asante bwana PS. Asante sana Mang'oka. Kwa gavana wetu, my colleague PS Susan, karibu Ukambani, karibu Kaiti na Makueni. The ministers who are here, the MCAs who are here, na andũ ma Mũkũyũnĩ, mwĩ aseo, Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe, nakwa nĩ mũseo, nũndũ nĩkwatuka nooka na mũeni. Mbĩtĩkĩlyei namba ũnenga Susan mwanya, nĩnĩsĩ ena message nzeo mũno, mũno mũno kwa ithyĩ ala twĩ vaa, na ndĩminĩĩla na ndatĩka ĩmwe ndĩmina. Karibu sana Susan. Your Excellency, the Governor, nimesikia hapo anasema, "Governor witu, Governor witu," na watu wa Makueni, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimefurahi kukua hapa. Mimi sasa ndio mtu wenyu wa mkono. PS Terry si PS wenu. Ni wenu? Hapana, si wenu. Mimi ndio mtu wenu wa mkono. Mimi nasimamia ile idara inahusika na biashara ndogo ndogo, MSME, micro, small and medium enterprises. Kwa hivyo Terry jana alinipigia simu usiku, akaniambia, "My sister, naenda kwa watu yako." Anasema watu yako, mahasla wako. Na nikasema nisikuone huko kama mimi siko hapo. Si nyinyi ni watu yangu? Kwa hivyo kwa haraka sana, Your Excellency, ningependa kupiga story na hao watu. Lakini Terry, unafaa unifunze Kikamba. Hata kama unataka nikulipe pesa ngapi, nikulipe, unifunze. Manake kuna kitu nimeona hapa. Unajua, people who can share the language, talk together, can really do a lot. Nimekuja hapa, nimeona mkiongea Kikamba watu wanasikiza. Kwa hivyo mimi nataka nijue Kikamba ndio nipangane na hawa wananchi, mama mboga. Nyinyi ni watu yangu, sawa sawa? Na mimi ni mtu wenyu wa mkono. Boda boda mko hapa? Mimi ni mtu wenyu wa mkono. kwa sababu mkisikia ile bottom up, sasa mimi ndio mechanic wa kuinua watu kutoka chini, kupandisha wapi? Tunaelewana? Mimi hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo mimi sana sana naitwa PS wa bodaboda, PS wa mama mboga, PS wa watu wote wa Kenya ambao bado wanahangaika na hali ya maisha. Mimi ndio jibu lenyu. Kwa haraka sana, Your Excellency, Governor, I know you wrote to us, you wanted to pay a courtesy call. And ukiwa ready hata next week, unaweza kuja na kikosi chako, tukae chini, tupangane. Ama unataka tukupange? Nataka tupangane, si ndio? Nyinyi huwa mnapangwa? Huwa mnapangwa? Hampangwi? Haya, so kwa hivyo, lakini nyinyi mmenikosea kidogo. Hii soko ni mzuri. Mimi kazi yangu ni kutoa pesa kwa hii soko kuweka kwa mfuko yenu. Hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo mimi niko na ile Hustler Fund. Mmesikia? Gavana, watu wako hawa hawataki pesa. Tangu tuanze kupeana pesa, ati hapa Makueni peke yake, Makueni tangu miezi 10 imepita, umechukua tu milioni 550. Hamwezi chukua hata bilioni 2? Si mnaweza chukua? Alafu kulipa Makueni mzima. Hapa niko na constituency inaitwa Makueni, ni constituency, ndio? Makueni watu 90,000 wamechukua kiwango ya milioni 140. Watu wa Kibwezi West, mupo? Kibwezi West watu 72,000 mmechukua hiyo Hustler Fund kati ya shilingi milioni 120. Watu wa Mbooni mupo? Mbooni watu 63,000 wamechukua, na wamechukua milioni 90 peke yake. Watu wa Kibwezi East, watu 52,000 mmechukua milioni 90. Watu wa Kaiti ambao tuko leo, aki nyinyi hampendi pesa kabisa. Ni watu tu 36,000 mmechukua, na mmechukua milioni 60 peke yake. Tafadhali, mumeona hii soko yote mnachukua tu milioni 60 peke yake? Si nyinyi hamwezi hata chukua milioni 200? Tutachukua. Alafu mwisho kabisa ni watu wa Kilome. Kilome watu 31,000 wamechukua, na mmechukua milioni 50 peke yake. Kwa hivyo mimi niko na pesa mingi. Mimi nataka kuwapatia. Your Excellency, kupitia na sisi wenu, mimi nataka tukuje hapa kwa soko, wamama nimeona wanauza, wajipange kwa vikundi 10 10, 10 10, 10 10, niwapatie ile Hustler Fund ya group, waweze kuincrease stock. Mtajipanga? Kwa hivyo, leo nitakuja siku ingine. Alafu nimeambiwa kuna mahali panaitwa K Ward. K Ward, sivyo? Pale K Ward, kupitia katika ile shirika letu LEMSEA, tumeweka pale CIDC. Na pale tunataka kwenda kuleta common user facilities ya kuwasaidia kutengeneza leather. Na vitu yote, vibeti, viatu, na mkitoa hapo si tusafirishe tupeleke ng'ambo. Mko tayari? Mko tayari kabisa? Halafu mwisho kabisa, watu wa Kaiti, nasikia nyinyi hamtaki pesa ya Uwezo Fund. Nimeambiwa na mkurugenzi, tangu hii mwaka ianze hamjaomba pesa. Tafadhali wamama, si mjiweke kwa vikundi. Vijana mjiweke kwa vikundi. Si mkuje muombe Uwezo Fund. Mtakuja kuomba. Kwa hivyo mimi ni rafiki wa pesa. Mimi nikikupatia pesa uweke mfukoni, ufanye biashara ile inakusongesha wapi? Tutatembea pamoja. Terry, panga mkutano. Sasa turudi hapa, tutembee kwa vikundi, tuone jinsi tutakavyowainua. Otherwise, Your Excellency, what you are doing is very good. Na mi nadhani devolution ilipoanza ni kama ilianzia hapa Makueni. Manake watu mnapenda sana devolution na mko kwa bidii. Mungu awabariki. Kwetu ni kule Busia County. Mnajua? Mrembe. Mrembe. Na nyinyi Wakamba mnakaa tu kama Waluya. Asanteni sana. Asante sana, Susan. Nimepea Susan huo muda nĩ kana aneene nenyu. Nĩnĩsĩ syĩndũ nzeo mũno. Twĩ na time ũtonya ũtia vaa anengana syĩndũ nzeo. So Susan will be back here soon. And Governor and your team, I want to appreciate you for the good leadership ũnengete andũ aa maitũ ma kũu Makueni. We are happy. Ithyĩ tũthũkũmaa nesa mũno vyũ na Governor. Project ĩĩ nĩ ya World Bank through the Ministry of Urban. Na nĩngwĩsaa ũkapia na inga, lakini akwatana. There is the next phase ĩla yĩ ready. Nĩnĩsĩ syĩndũ mbingĩ syũthi kwoneka. Tumw'e kũũ nthĩ nũndũ tũnaũaa mboka vaa nthĩ. Tithyaa kũũ ngolovanĩ, no twĩkũnĩa yĩmwe. Kwoou ngavana endeeye ũu, endeeye kũthũkũma silikalĩ ũla wĩ vo. Mĩradi yonthe enda nĩ donors, partners mooka, ũkethĩa kũu kwitũ, nũndũ ndinamba kwona kũngĩ kwĩna yĩilyĩ ũu, na syookie o ĩmwe. So it means there is something you are doing different. Continue doing it. Kwoou ithyĩ tũendee nesa, twĩthũkũmaa gavana nesa, nĩ kana andũ maitũ ma Makueni matetheke. Ve ĩvinda ya kĩla ũndũ, ona Mbivilia nĩtũtavasya. Ĩvinda yu yĩla tũĩ tĩ ya siasa, twĩ ĩvindanĩ ya ũthũkũma andũ aa me vaa. Ĩndĩ mũkwatya, tũ support silikalĩ ĩla yĩvo ya gavana, silikalĩ ya William Ruto, nĩ kana maũndũ maitũ namo meka ata? Mambate, nĩ kana twĩvika siasanĩ, wĩthĩe no tũisye back tũkasya, ĩĩ kweli, kĩĩ nĩkyo twonie katika silikalĩnĩ ũyũ. Kĩla kĩngĩ, the security team and the county team, thank you so much. You work very well. Ũkethĩa nĩ mũkonsultiana, andũ aa maitũ menthe me safe. And that is what is important. Syĩndũ ila ingĩ syonthe nĩ drama and we don't partake. Kana tũyĩlikaa mbokanĩ ĩsu. Ithyĩ twĩenda kwona maũndũ maseo mayĩkĩka kũu kwitũ. Na ndaavĩndũka, syĩndũ ila namũtavasya nosyo nĩ advocate yafo. Ndeew'a MCA wa Mbooni aweta kĩndũ about Kenya Devolution Support Program. We are actually having phase two, nĩyũkĩte. Phase two noyo yakie one line of the fruit processing plant, Kalamba. Twĩenda syĩndũ mbingĩ, nye nasyona ngaetae kũu kwitũ. Ĩla twĩ vaya, twĩ mũsyĩ so, nĩtwĩw'anie na chairman wa kĩw'ũ, National Irrigation Board. Governor, we are going to get one dam for every ward kũu kwitũ Makueni, nĩ kana andũ aa makwate kĩw'ũ matonye kũĩma na kwĩka syĩndũ ila syaĩlĩte. Tafadhali, fertilizer wĩvo, tũyose fertilizer tũĩme, nũndũ mbua yũkĩte mbingĩ, na tũyĩsũvĩa. Gavana oĩ tũsũvĩa, o naitũ tũ take personal initiative, nũndũ safety starts with you, kana safety yambĩĩa naku. Twĩsũvĩei kana mbua ĩno yũkĩte yĩkenda ĩya ũtwe. Nakyo kĩthangathĩ, vu waeta Kathambalalani, ti harvesting site. So, mũndũ wĩthaa yosa kĩthangathĩ, vu onakwa nĩ ũmũtũma mũkamũũngamye. Wathũkũmaa nayo, lakini ve amwe maitũ matathũkũmaa na silikalĩ ũla wĩkw'o. Ũkethĩa ĩtũkũkita silikalĩ, ũkethĩa ĩtũkwĩkĩana wia, president ayenda kũka kũu, ũyĩthĩa nĩ ta ve na tashwishi. Tũyĩ afford kwĩka kĩu. We must work with the government of the time, and the governor has given us an example of how to do it. If there is one close friend of this government, is our governor here. And that is why I usually feel very strong, very comfortable, very confident. Nũndũ nĩna governor ona ũka akandetea maũndũnĩ maingĩ. So thank you, governor, nũndũ wa wĩa ũsu mũseo. Tũendee kwĩka na andũ aa maitũ nesa, tũendee na ũthũkũma nesa. I want to assure you before the end of the year, together with governor here, we will bring the president here kũu kwitũ Makueni. Na president ndaendaa vandũ akatia vate kĩndũ. Ĩndĩ tĩw'o, mũnaĩw'a vandũ president ũkũi akatia vate kĩndũ? Na yu nithyĩ ũtekũka nĩkĩ? Na nũndũ twĩ nake na ĩtũneenaa nake na governor, we are going to bring the president here nĩ kana tũkũne syĩndũ sitũ. Na ĩndĩ kĩla kya mwiso vyũ, asanteni sana watu wa hapa Kaiti. Asanteni mũno vyũ. Keka ti inyw'ĩ labda ndĩntha, ku nĩnthaa, nĩmwandetheeisye mũno, nookaa kwĩtya kĩvĩla vaa nũndũ wĩvo mũsyĩ kwitũ. Na vaa nookaa ndeũkĩa, ona ĩnavingĩa andũ kũu nzĩanĩ ũkethĩa meĩvĩta. Ĩndĩ twamwona, nũndũ naĩ na vinya wenyu ũla mwanengete. So thank you so much. Nĩenda kwanza twĩkie party nene vyũ. Tũete Kenya vaa twambe kũenjoy nũndũ ĩmwambĩkie nesa. Asanteni sana. Benjamin Ndwamũke ũkethya andũ. Wĩsĩ tita makwĩsĩ. Ngavana endata kwĩsĩ, that is my husband. Asante sana. So thank you. Karibu sana governor, come and address your people. Thank you, Susan, for coming. Nĩtũkũete Susan ĩngĩ kũũ kwitũ. Oka ũtũtavye maũndũ ma Hustler Fund. Tũmwĩtaa Hustler. Mwĩtaa ii Hustler. Thank you. Oh, okay. Asante. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Mwĩ aseo. We. We. Mwĩ mũilyo. We. Koinew'a mũyo. Aya, PS Susan, PS Terry, viongozi wote, karibuni huku kwetu. Nyie by the way, nĩ Mũkũyũnĩ mũsyĩ, tyo mwĩsĩ. Na mwĩie kĩvendela kyesĩla vaa, ai vakaseũva. Eh? Ĩla wĩo wanengiwe ishara, ishara nĩ mwĩmwĩsĩ? Ti wava? Mamũkũnie ũya. Ona ndiĩsĩ alea ũmosa nĩkĩ. Na akũnawa nũndũ no mũndũ wava. Mũndũ ũla ũneekĩie syũma ii no wava. Mbesa ila sinatũmĩkaa vaa inatiiwe kũũ. Ũtongoi wĩtawa ũũ. Ishara nĩenda ũkũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũũngama ta mũndũũme. Ona ngula masya ai Mũtula nũkũneena. Ũũ, Mũtulo. Nyie naneenaa na asumbĩ. Wew'a mũndũ aineena redioni ũtukũ e weka, ekana nake. Aũme ko maneenaa ũtukũ. Mũndũ nathandĩkaa tũkamanya nĩ mũndũũme. Ata. Nĩwene? Mũtula wona akilĩtyo, natumba mũndũ. Number 2, CEO, CEO Water. Please, sisyai vala vatonya ĩnzwa borehole. Embwa Chambalasi ve borehole. Mũkũyũnĩ wa Laima ve kyaũ? Straight. Waziri Sonia, ĩtũneew'anie soko ĩya. Soko ĩya ĩvakwe langi paya. Paseũve vekale ũndũ vaa vailye. Ti sawa sawa? Paya ĩtina ve kĩndũ kĩtawa cold room. Ani patonya ĩkĩwa mboka, patonya ĩkĩwa matunda, ũkethĩa maikwa. Ai vai soko ĩngĩ Makueni yĩilye tena. Na ĩtwĩkĩa vandũ kenda mĩio yenyu ĩkaiawa vaya. Andũ ala mekumya ndania, ala mena maavocado, kyaũ kyaũ, ũkethĩa no siwe kyaũ. Vaya. Paa ĩũlũ nĩnaisye no mpaka vembwe vandũ va iveti syĩna syana ikalika, ikevingĩa, ikeka ũndũ syenda kwĩka. Taeleana? Andũ ala mokaa ndũnyũ ĩno no amwaitũ, na nĩmo ngwenda masũvĩwe. Rate ila syĩkĩtwe vaa, aũme aa nomo mekĩte mĩaonĩ. Speaker, nĩwe speaker yu. Nĩmwĩsĩ 2500 ĩla ĩkwĩtw'a andũ ma Mũkũyũnĩ yĩkĩtwe katika mĩao ya Finance Act. Tiw'o? Kwoou waziri ete mswada cabinet wa kwasya andũ ma Mũkũyũnĩ menda maũlwe kuma yu mpaka mwei wa 12, nĩ kenda mũswada ũsu tũtwae kyaũ kwa aũme aa, nĩ kenda mavĩndũe. Taeleanwa, engineer? Nĩwe ũkaenda paya motion ya kuamend, nĩ kenda andũ ma Mũkũyũnĩ manewe kyaũ waiver. Nĩwĩsĩ nĩsĩ mĩao yaema ũkai. Ũkai nĩkũmũtavya. Lakini ũla ũtesĩ kana ĩ dunia nayo, ii syĩndũ syĩ o vinya. Ti w'o ĩndĩ? Andũ nĩmaũmĩte mũno. Ai. Andũ nĩmaũmĩte mũno. Nĩtũũmũsũvĩa. Sawa sawa. Fertilizer vaya nĩwie ĩposiwe mĩvuko 347. Waziri Mang'oka, wĩva? Kũlya waziri wa agriculture mongele kyaũ fertilizer. One, nĩsyũkĩte? Very good, very good. Nĩmosete fertilizer nesa. Na twenda mbeũ mwako, na nĩngũweta. Ashimwa naye. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twaũie na twakova MCAs aa mbesa. Na mambĩa, "Mũtula, tũnga mbesa isu." Na nĩnatũngie. Kĩla ward mwaka ũũ yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩndiaũie mbeũ. Kwanza nĩ wembe naũie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kya ũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Mbeũ ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ imwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya e va, bumps ila syĩ va, please, ndilikaniai ala mwĩ vaa, tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps vaa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle vaa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩendũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti vaa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle vaa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma vaa. Nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye mwĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu, na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyokee mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, nĩko natinda, na ndiw'aa ũndũ ndithi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine, tutaki wakiharibika kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Peke nunatia stockyard nĩtũvingwa mũte indo soko ĩno. Nooka kũũ tene, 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 tene. Tyo mwĩsĩ mwatũ? Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ? Ndyokaa vaya, tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveĩkĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwĩsĩ, ũkathi Wote wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va, wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor, Bwana Ishara. Tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele. Lakini tumemaliza. Na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yaani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ. Kũu mũradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu. Malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? Eva konanĩ. Mister, ĩndĩ waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit, lakini twasya yĩkĩwe vaa. Exit yĩkĩwe vaa. Na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩiso. Vai kĩndũ kĩema twĩvo. Mũkĩemwe na nzika. Konanĩ. Chamber of Commerce. Commissioner. Chairman. Soko ĩno ndĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Me va Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa isoko. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwĩw'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa. Makoka vaa mate ũmũtavya. Ĩndĩ mũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya mokoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ. Malike vaa. Methĩa mwanangie, i mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana, sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kana wĩthĩe yu twĩasya, vaa nĩ municipality, pongelwe kĩndũ kĩngĩ, project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mr. Chanda, ĩta andũ maku, thũkũmai na silikalĩ. Pembo vena thĩna, nĩwĩsĩ vala ũtonya kũngũnĩa simũ nĩ kenda tũneene. Asante. Ruth, twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Embwa ndwananga kĩndũ kyaku. Mbwa ndwananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa? Tetheesyai county administrator. Nĩ kana wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ, mũvĩndũe na mũitwete. Ũ mwĩao nduma kwao. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nũũ ũnalea? Nĩkwolota nũndũ ĩnĩsĩ. Petwĩka andũ mayĩendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũte ũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩndĩ? Mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes na mũyĩta andũ aa. Mamũnenge mwanya ũsu na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbaa na thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa na ĩmwathima. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩva talented kya muziki. Na kyenda kũchangamsha na kamwe, weze thĩ makuno ama na youth yoko. Nditone, lika kĩndũnĩ yu. Ayete mwana mina. Kai, kai. Mbo kuna kĩambo kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka biu binya neni. Ene, yes, yes. Yes, yes. Weni wa kidogo kidogo. Chap chap mwana ndo time. We, Makai. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twaũie na twakova MCAs aa mbesa. Na mambĩa, "Mũtula, tũnga mbesa isu." Na nĩnatũngie. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩndiaũie mbeũ. Kwanza nĩ wembe naũie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kyaũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Mbeũ ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ imwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya e va, bumps ila syĩ va, please, ndilikaniai ala mwĩ vaa. Tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps paa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle paa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩendũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti paa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle paa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye wĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyokee mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, eko natinda, na ndiw'aa ũndũ ndithi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine, tutaki wakiharibika, kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Ve kĩndũ natia. Stockyard nĩtũvingũa mũte indo. Soko ĩno nooka kũũ tene, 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 tene. Kyo mwĩsĩ Mwatũ? Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ? Ndyokaa vaya, tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveĩkĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwĩsĩ, ũkathi Wote wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va, wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor, Bwana Ishara. Tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele, lakini tumemaliza, na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ kũu muradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu. Malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? Eva konani. Mister, ĩndĩ waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit, lakini twasya yĩkiwe exit, yĩkiwe va, na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩiso. Vai kĩndũ kĩema twĩvo, mũkĩemwe na nzika. Konani? Chamber of Commerce. Commission. Chairman. Soko ĩno nĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Meva Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa iso. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwĩw'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa, makoka vaa mate ũmũtavya. Ĩndĩ mũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ, malike vaa. Methĩa mwanangie, i mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana, sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu tũyasya, vaa nĩ municipality, pongelwe kĩndũ kĩngĩ, project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mister Chanda, Ĩta andũ maku. Thũkũmai na silikalĩ. Pemba ve na thĩna. Nĩwĩsĩ ũndũ vala ũtonya kũngũnĩa simũ nĩ kenda tũneene. Asante. Ruth. Twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Ema nwananga kĩndũ kyaku. Ema nwananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa. Tetheesyai county administrator nĩ kana wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ, mũvĩndũe na mũitũete. Ũ mwĩao nduma kwao. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nũũ ũnalea? Nĩkwolota nũndũ ĩnĩsĩ. Petwĩka andũ mayĩendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũteũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩndĩ? Mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes na mũyĩta andũ aa. Mamũnenge mwanya ũsu na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbana thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa na ĩmwathimo. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩ vaa talented kya muziki. Na kyenda kũchangamsha na kamwe, weze thĩ makuno amana youth yoko. Nditone, ndika kĩndũnĩ yu. Ayete mwana tamina. Kai, kai. Mbo kuna kĩa mbu kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka mbi ubinya neni. Ene, yes, yes. Yes, yes. Weni wa kidogo kidogo. Chap chap mwana ũndũ wa time. Na twenda mbeũ mwako, na nĩngũweta asu mwanae. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twaũie na twakova MCAs aa mbesa, na mambĩa Mũtula tũnga mbesa isu, na nĩnatũngie. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩndiaũie mbeũ. Kwanza nĩwe mbee naũie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kya ũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Lĩu ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ mwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya eva, bumps ila syĩ vaa, please, julikaniai ala mwĩ vaa, tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps vaa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle vaa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩndũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti vaa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle vaa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye wĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyoke mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, nĩko natinda, na ndiw'aa ũndũ ndithi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu. na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine. Tutaki wakiharibika kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Peke nunatia stockyard nĩtũvingwa mũte indo. Soko ĩno nooka kũũ tene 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 tene. Tyo mwĩsĩ Mwatũ? Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ? Njokaa vaya tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveekĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwizi, ũkathi Wote yu wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor Bwana Ishara, tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele, lakini tumemaliza, na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ kũu muradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu, malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? Eva konani. Mister, ende waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit, lakini twasya yĩkiwe exit, yĩkiwe vaa. Na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩiso. Vai kĩndũ kĩema twĩvo, mũkĩemwe na nzika. Konani? Chamber of Commerce. Commissioner. Chairman. Soko ĩno nĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Me va Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa iso. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Nĩmwĩw'a Terry aiweta. No ve ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa, makoka vaa mate ũmũtavya. Nĩmũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ, malike vaa. Methĩa mwanangie, i mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana, sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu twĩasya, vaa nĩ municipality, pongelwe kĩndũ kĩngĩ, project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩw'a nde na nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mister Chanda, ĩta andũ maku, thũkũmai na silikalĩ. Pemba ve na thĩna, nĩwĩsĩ vala ũtonya kũngũnĩa simũ nĩ kenda tũneene. Asante. Ruth, twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Ema nwananga kĩndũ kyaku. Ema nwananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa? Tetheesyai county administrator nĩ kenda wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ mũvĩndũe na mũitwete. Ũmwĩa nduma kwakwa. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nũũ ũnalea? Nĩkwona ta nũndũ inesi. Petwĩka andũ mayĩendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũteũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩndĩ? Mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes na mũyĩta andũ aa. Mamũnenge mwanya ũsu na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbaa na thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa na ĩmwathima. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩ vaa talented kya muziki. na kyenda kũchangamsha na kamwe, wĩse ethĩwa makuno amanya youth yoko. Nditũne, ndika kĩndũnĩ yu. Ayete boya tamina. Kai, kai. Mbo kuna kĩambo kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka biu binya neni. Ene, yes, yes. Yes, yes. Weni wa kidogo kidogo. Chap chap mwana ũndũ wa time. Na twenda mbeũ mwako, na nĩngũweta asu mwanae. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twaũie na twakova MCAs aa mbesa, na mambĩa Mũtula tũnga mbesa isu, na nĩnatũngie. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩndiaũie mbeũ. Kwanza nĩwe mbee naũie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kya ũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Lĩu ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ? Mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ mwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya eva, please, ndilikanie ala mwĩ vaa, tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps vaa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle vaa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩndũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti vaa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle vaa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ? Kyũma. Nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye mwĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu, na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyokee mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, nĩko natinda, na ndiw'aa ũndũ nĩthi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine, tutaki wakiharibika, kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Peke nunatia stockyard nĩtũvingwa mũte indo soko ĩno. Nooka kũũ tene, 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 tene. Kyo mwĩsĩ mwatũ. Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ. Ndyokaa vaya, tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveĩkĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwĩsĩ, ũkathi Wote yu wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va, wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor, Bwana Ishara. Tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele. Lakini tumemaliza. Na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yaani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ. Kũu mũradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu. Malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? E va konanĩ. Mister, ĩndĩ waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit, lakini twasya yĩkĩwe vaa. Exit yĩkĩwe vaa. Na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩisolwa. Vai kĩndũ kĩema twĩvo, mũkĩemwe na nzika. Konanĩ? Chamber of Commerce. Commissioner. Chairman. Soko ĩno ndĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Me va Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa ĩ soko. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwĩw'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa, makoka vaa mate ũmũtavya. Ĩndĩ mũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ, malike vaa. Methĩa mwanangie, i mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana, sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu twĩasya, vaa nĩ municipality, pongelwe kĩndũ kĩngĩ, project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mister Chanda, ĩta andũ maku, thũkũmai na silikalĩ. Pemba ve na thĩna, nĩwĩsĩ ũndũ vala ũtonya kũngũnĩa simũ nĩ kenda tũneene. Asante. Ruth, twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Ema ndwananga kĩndũ kyaku. Ema ndwananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa? Tetheesyai county administrator nĩ kenda wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ, mũvĩndũe na mũitwete. Ũ mwĩao nduma kwao. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nũũ ũnalea? Nĩkwona ta nũndũ ĩnĩsĩ. Petwĩka andũ mayendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũteũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩndĩ? Mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes, na mũyĩta andũ aa. Mamũnenge mwanya ũsu, na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbaa na thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa, na ĩmwathima. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩ vaa talented kya muziki. Na kyenda kũchangamsha na kamwe, weze ethĩ makuno amana youth yoko. Nditone lika kĩndũnĩ yu. Ayete mwana tamina. Kai, kai. Mbo kuna kĩambo kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka mbi ubinya neni. Ene, yes, yes. Yes, yes. Weni wa kidogo kidogo. Chap chap mwana ũndũ wa time. Twenda mbeũ mwako na nĩngũweta. Asu mwanae. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twauie na twakova MCAs aa mbesa. Na mambĩa Mũtula tũnga mbesa isu. Na nĩnatũngie. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩndiauie mbeũ. Kwanza nĩwe mbee nauie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kya ũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Lĩu ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ mwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya e va, bumps ila syĩ va, please, Ndilikaniei ala mwĩ vaa, tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps vaa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle vaa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩendũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti vaa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle vaa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma vaa. Nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye wĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu, na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩu tũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyokee mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, nĩko natinda, na ndiw'aa ũndũ ndithi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine, tutaki wakiharibika, kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Ve kĩndũ natia. Stockyard nĩtũvingũa mũte indo. Soko ĩno nooka kũũ tene, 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 tene. Tyo mwĩsĩ Mwatũ? Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ? Ndyokaa vaya, tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveekĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwĩsĩ, ũkathi Wote yu wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor, Bwana Ishara. Tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele, lakini tumemaliza, na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ kũu mũradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu. Malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? E vakonanĩ. Mister, ĩndĩ waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit, lakini twasya yĩkiwe exit, yĩkiwe vaa. Na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩiso. Vai kĩndũ kĩema twĩvo, mũkĩemwe na nzika. Konanĩ? Chamber of Commerce. Commissioner. Chairman. Soko ĩno nĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Me va Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa iso. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwĩw'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa, makoka vaa mate ũmũtavya. Ĩndĩ mũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ, malike vaa. Methĩa mwanangie, i mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana, sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu twĩasya, vaa nĩ municipality, pongelwe kĩndũ kĩngĩ, project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mr. Chanda, ĩta andũ maku. Thũkũmai na silikalĩ. Pembo ve na thĩna, nĩwĩsĩ ũndũ vala ũtonya kũngũnĩa simũ nĩ kenda tũneene. Asante. Ruth, twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Embwa nwananga kĩndũ kyaku. Embwa nwananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa. Tetheesyai county administrator nĩ kenda wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ, mũvĩndũe na mũitwete. Ũ mwĩao nduma kwakwa. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nũũ ũnalea? Nĩkwolota nũndũ ĩnĩsĩ. Petwĩka andũ mayĩendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũteũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩndĩ? Mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes na mũyĩta andũ aa. Mamũnenge mwanya ũsu na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbaa na thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa na ĩmwathima. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩ vaa talented kya muziki. Na kyenda kũchangamsha na kamwe, wĩse ethĩwa makuno amanya youth yoko. Nditone, ndika kĩndũnĩ yu. Ayete mwana tamina. Kai, kai. Mbo kuna kĩambo kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka mbi ubinya neni. Ene, yes, yes. Yes, yes. Weni wa kidogo kidogo. Chap chap mwana ũndũ wa time. Twenda mbeũ mwako na nĩngũweta asu mwanae. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twaũie na twakova MCAs aa mbesa. Na mambĩa Mũtula tũnga mbesa isu. Na nĩnatũngie. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩndiaũie mbeũ. Kwanza nĩwe mbee naũie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kya ũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Lĩu ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ imwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya e va, bumps ila syĩ va, please, ndilikaniai ala mwĩ vaa, tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps vaa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle vaa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩendũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti vaa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle vaa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye wĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyokee mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, nĩko natinda, na ndiw'aa ũndũ nĩthi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri. na inaharibu watoto wetu, na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine, tutaki wakiharibika, kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Peke nunatia stockyard nĩtũvingwa mũte indo. Soko ĩno nooka kũũ tene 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 tene. Tyo mwĩsĩ Mwatũ? Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ? Ndyokaa vaya tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveekĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwizi, ũkathi Wote yu wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor Bwana Ishara, tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele, lakini tumemaliza, na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ kũu mũradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu, malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? Eva konani. Mister, ende waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit, lakini twasya yĩkiwe vaa. Exit yĩkiwe vaa. Na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩisolwa. Vai kĩndũ kĩema twĩvo, mũkĩemwe na nzika. Konani? Chamber of Commerce. Commissioner. Chairman. Soko ĩno ndĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Meva Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa isoko. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwĩw'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa, makoka vaa mate ũmũtavya. Ĩndĩ mũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ, malike vaa. Methĩa mwanangie, i mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana, sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu tũyasya, vaa nĩ municipality, pongelwe kĩndũ kĩngĩ, project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mister Chanda, nĩwĩsĩ ũndũ vala ũtonya twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Kĩndũ kyaku. Mwanananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa. Tetheesyai kaũnti. Nĩ kenda wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ, mũvĩndũe na mũitwete. Ũũ mwĩao nduma kwakwa. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nũũ ũnalea? Nĩkwona ta nũndũ ĩnĩsĩ. Petwĩka andũ mayĩendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũteũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes na mũyĩta andũ aa. Mamũnenge mwanya ũsu na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbaa na thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa na ĩmwathima. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩ vaa talented kya muziki. na kyenda kũchangamsha na kamwe, wĩse ethĩ uma kũũ no amanya youth yoko. Nditũne lika kĩndũnĩ yu. Aiye boya tamina. Kai, kai. Mbo kuna kĩambo kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka biu binyaneni. Weni wa kidogo kidogo. Chap chap mwana ũndũ wa time. Twenda mbeũ mwako na nĩngũweta. Asu mwanae. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ na twakova MCAs aa mbesa. Na mambĩa Mũtula tũnga mbesa isu. Na ĩnĩ natũngi. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩ ndiauie mbeũ. Mwanza nĩ wembe na uie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kya ũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa mbeũ. Mwa tafadhali. Lĩu ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ mwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya eva, bumps ila syĩ vaa, please, ndilikaniai ala mwĩ vaa, tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps vaa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle vaa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩndũ. Mũyĩkĩa mavuti vaa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle vaa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma vaa. Nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye mwĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu, na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, inye ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyoke mwene nthĩ. Nye nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, nĩko natinda, na ndiw'aa ũndũ ndithi kotini. Police commander, Eli. County commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu ile ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine, tutaki wakiharibika, kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Peke nunatia stockyard nĩtũvingwa mũte indo soko ĩno. Nooka kũũ tene, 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 tene. Tyo mwĩsĩ mwatũ? Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ? Ndyokaa vaya, tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveĩkĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mũlika mwĩsĩ, ũkathi Wote yu wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mũlika va, wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor, Bwana Ishara. Tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele. Lakini tumemaliza. Na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yaani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ. Kũu mũradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu. Malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? Eva konanĩ. Mister, ĩndĩ waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit. Lakini twasya yĩkĩwe exit, yĩkĩwe vaa. Na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩisolwa. Vai kĩndũ kĩema twĩvo, mũkĩemwe na nzika. Konanĩ? Chamber of Commerce. Commissioner. Chairman. Soko ĩno ndĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Me va Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa ĩ soko. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwĩw'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa, makoka vaa mate ũmũtavya. Ĩndĩ mũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ, malike vaa. Methĩa mwanangie. I mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana, sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu tũyasya, vaa nĩ municipality, pongelwe kĩndũ kĩngĩ, project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mister Chanda, ĩta andũ maku, thũkũmai na silikalĩ. Pemba ve na thĩna, nĩwĩsĩ ũndũ vala ũtonya kũngũnĩa simũ nĩ kenda tũneene. Asante. Ruth, twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Ema nwananga kĩndũ kyaku. Ema nwananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa? Tetheesyai county administrator. Nĩ kenda wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ, mũvĩndũe na mũitwete. Ũ mwĩao nduma kwakwa. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nũũ ũnalea? Nĩkwona ta nũndũ ĩnĩsĩ. Petwĩka andũ mayendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũteũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩndĩ? Mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes na mũyĩta andũ aa. Maũnenge mwanya ũsu na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbaa na thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa na ĩmwathima. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩ vaa talented kya muziki. Na kyenda kũchangamsha na kamwe, weze ethĩ makuno amana youth yoko. Nditone lika kĩndũnĩ yu. Ayete mwana tamina. Kai, kai. Ambo kuna kĩambo kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka mbi ubinya neni. Ene, yes, yes. Yes, yes. Weni wa kidogo kidogo. Chap chap mwana ũndũ wa time. Twenda mbeũ mwako na nĩngũweta asu mwanae. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twaũie na twakova MCAs aa mbesa. Na mambĩa mũtu atũnga mbesa isu. Na nĩnatũngi. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩndiaũie mbeũ. Mwanza nĩwe mbee naũie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kya ũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Lĩu ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ mwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya eva, bumps ila syĩ vaa, please, ndilikaniai ala mwĩ vaa, tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps paa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle paa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩndũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti paa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle paa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye wĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyoke mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, nĩko natinda, na ndiw'aa ũndũ ndithi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine, tutaki wakiharibika, kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Peke nunatia stockyard nĩtũvingwa mũte indo soko ĩno. Nooka kũũ tene, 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 tene. Kyo mwĩsĩ mwatũ. Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ. Njokaa vaya, tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveekĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwĩsĩ, ũkathi Wote yu wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va, wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor, Bwana Ishara. Tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele. Lakini tumemaliza. Na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yaani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ. Kũu mũradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu. Malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? Eva konani. Mister, ende waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit, lakini twasya yĩkiwe exit, yĩkiwe vaa. Na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩiso. Vai kĩndũ kĩema twĩvo, mũkĩemwe na nzika. Konani? Chamber of Commerce. Commissioner. Chairman. Soko ĩno ndĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Me va Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa iso. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwĩw'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa. Makoka vaa mate ũmũtavya. Nĩmũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ. Malike vaa. Methĩa mwanangie. I mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana. Sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu twĩasya, vaa nĩ municipality. Pongelwe kĩndũ kĩngĩ. Project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mister Chanda, ĩta andũ maku, thũkũmai na silikalĩ. Pemba vena thĩna, nĩwĩsĩ ũndũ vala ũtonya kũngũnĩa simũ nĩ kenda tũneene. Asante. Ruth, twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Embwa ndwananga kĩndũ kyaku. Embwa ndwananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa? Tetheesyai county administrator nĩ kenda wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ, mũvĩndũe na mũitwete. Ũũ mwĩao nduma kwao. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nũũ ũnalea? Nĩkwolota nũndũ ĩnĩsĩ. Petwĩka andũ mayĩendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũteũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩndĩ? Mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes na mũyĩta andũ aa mamũnenge mwanya ũsu na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbaa na thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa na ĩmwathima. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩ vaa talented kya muziki. Na kyenda kũchangamsha na kamwe, weze thĩ makuno amana youth yoko. Nditone, ndika kĩndũnĩ yu. Ayete bwana tamina. Kai, kai. Mbo kuna kĩambo kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka biu binya neni. Ene, yes, yes. Yes, yes. Weni wa kidogo kidogo. Chap chap mwana ndo time. Na twenda mbeũ mwako, na nĩngũweta asu mwanae. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twaũie na twakova MCAs aa mbesa. Na mambĩa Mũtula tũnga mbesa isu. Na nĩnatũngie. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩndiaũie mbeũ. Kwanza nĩwe mbee naũie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kya ũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Lĩu ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ imwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya eva, bumps ila syĩ vaa, please, ndilikaniai ala mwĩ vaa, tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps vaa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle vaa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩendũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti vaa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle vaa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma vaa. Nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye wĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu, na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyokee mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, nĩko natinda, na ndiw'aa ũndũ ndithi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu. kina Pius na wale wengine. Tutaki wakiharibika kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Peke nunatia stockyard nĩtũvingwa mũte indo. Soko ĩno nooka kũũ tene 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 tene. Tyo mwĩsĩ Mwatũ? Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ? Njokaa vaya tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveekĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwizi, ũkathi Wote yu wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor Bwana Ishara, tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele, lakini tumemaliza, na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ kũu muradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu, malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? Eva konani. Mister, ende waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit, lakini twasya yĩkiwe vaa. Exit yĩkiwe vaa. Na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩiso. Vai kĩndũ kĩema twĩvo, mũkĩemwe na nzika. Konani? Chamber of Commerce. Commissioner. Chairman. Soko ĩno nĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Me va Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa iso. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwĩw'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa, makoka vaa mate ũmũtavya. Nĩmũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ, malike vaa. Methĩa mwanangie, i mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana, sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu tũyasya, vaa nĩ municipality, pongelwe kĩndũ kĩngĩ, project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mister Chanda, ĩta andũ maku, thũkũmai na silikalĩ. Pemba vena thĩna, nĩwĩsĩ ũndũ vala ũtonya kũngũnĩa simũ nĩ kenda tũneene. Asante. Ruth, twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Embwa ndwananga kĩndũ kyaku. Embwa ndwananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa. Tetheesyai county administrator nĩ kenda wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ mũvĩndũe na mũitwete. Ũmwĩao nduma kwaku. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nũũ ũnalea? Nĩkwolota nũndũ ĩnĩsĩ. Petwĩka andũ mayĩendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũteũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩndĩ? Mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes, na mũyĩta andũ aa. Mamũnenge mwanya ũsu, na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbaa na thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa, na ĩmwathima. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩ vaa talented kya muziki. Na kyenda kũchangamsha na kamwe, Wĩse ethĩ makuno amanya youth yoko. Nditũnĩ, ndika kĩndũnĩ yu. Aiye mwana tamina. Kai, kai. Mbo kuna kĩambo kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka mbi ubinya neni. Ene, yes, yes. Yes, yes. Weni wa dogo dogo. Chap chap mwana ũndũ wa time. Twenda mbeũ, mbeũ mwako na nĩngũweta. Asu mwanae. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twaũie na twakova MCAs aa mbesa. Na mambĩa, "Mũtula, tũnga mbesa isu." Na nĩnatũngie. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million, ti 33. Nĩndiaũie mbeũ. Kwanza nĩ wembe naũie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kyaũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Mbeũ ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ mwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya e va, bumps ila syĩ va, please, julikaniai ala mwĩ pa, tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps pa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle pa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩndũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti paa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle paa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma. Nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye wĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu, na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyokee mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, eko natinda, na ndiw'aa ũndũ nĩthi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Sasa, hapa kuna kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine, tutaki wakiharibika, kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Peke nunatia stockyard nĩtũvingwa mũte indo soko ĩno. Nooka kũũ tene, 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 tene. Tyo mwĩsĩ mwatũ? Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ? Ndyokaa vaya, tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveĩkĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwĩsĩ, ũkathi Wote wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va, wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor, Bwana Ishara. Tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele. Lakini tumemaliza. Na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yaani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ. Kũu mũradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu. Malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? Eva konani. Mister, ende wae naku. Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit, lakini twasya yĩkĩwe exit, yĩkĩwe va, na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩiso. Vai kĩndũ kĩema twĩvo, mũkĩemwe na nzika. Konani. Chamber of Commerce. Commissioner. Chairman. Soko ĩno ndĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Me va Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa iso. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwew'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa, makoka vaa mate ũmũtavya. Ĩndĩ mũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ, malike vaa. Methĩa mwanangie, i mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana, sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu twĩasya, vaa nĩ municipality, pongelwe kĩndũ kĩngĩ, project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ, wĩthĩe nĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ na Kaiti nĩmeũsũvĩa syĩndũ syoo. Mister Chanda, ĩta andũ maku, thũkũmai na silikalĩ. Pemba vena thĩna, nĩwĩsĩ vala ũtonya kũngũnĩa simũ nĩ kenda tũneene. Asante. Ruth, twamũilĩla moko na konanĩ na andũ ala angĩ. Emba ndwananga kĩndũ kyaku. Emba ndwananga malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno. Na mũiketĩkĩle yanange. Sawa sawa? Tetheesyai county administrator. Nĩ kenda wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩmũkwenda ũvĩndũa mũthenya wa soko. No nĩnasyĩwie. Ũmbanai o vaa. Mwenda ũvĩndũa, mũandĩke minutes, mwĩte andũ, mũvĩndũe na mũitwete. Ũmwĩao nduma kwao. Mwĩao nĩ wenyu. Ewewe. Nduo nalea. Nĩkwolota nũndũ ĩnĩsĩ. Petwĩka andũ mayĩendaa kyumwa. Kana pastor nĩwe ũteũkwata nthembo, ĩndĩ nĩ kyaũ kĩndĩ? Mũyĩkale nthĩ. Ĩkalai nthĩ ta andũ ma kĩsio kĩ, mwĩw'ane. Mwenda ũvĩndũa, mwete wa katatũ, wa kana, seũvyai o minutes na mũyĩta andũ aa. Mamũnenge mwanya ũsu na mũitwete. Ithyĩ tũyĩmbaa na thĩ, tũmũsupport vala tũtonya. Mwĩe mwĩke nesa na ĩmwathima. Asante. Asante, asante. Asante, Your Excellency Governor. Na tũitũngĩwa vote of thanks. Nenda ũkũlya, Your Excellency Governor, ve kijana kĩ vaa talented kya muziki. Na kyenda kũchangamsha na kamwe, weze thĩ makuno ama na youth yoko. Nditone, ndika kĩndũnĩ yu. Ayete mwana tamina. Ka, ka. Mbo kuna kĩambo kĩambĩte mĩtũkĩ. Abaka biu binya neni. Ene, yes, yes. Yes, yes. Weni wa kidogo kidogo. Chap chap mwana ndo time. Twenda mbeũ mwako na nĩngũweta. Asu mwanae. Twanenganie mbeũ last year. Silikalĩ ithyĩ twaũie. Na twakova MCAs aa mbesa. Na mambĩa Mũtula tũnga mbesa isu. Na nĩnatũngie. Kĩla ward mwako yĩna budget ya 43 million. Ti 33. Nĩndiaũie mbeũ. Kwanza nĩwe mbee naũie. Mwalika kwĩka budget, sisyai ta kĩsio kĩ kyaũkĩa. Vai kĩtumi kĩla tũtaĩlĩte ĩkĩa katika budget mbesa sya mbeũ. Mwa tafadhali. Mbeũ ũla wĩ vaa w'onthe nĩ vata wa kwĩkĩa kyaũ mbesa katika budget isu nĩ kenda wĩthĩe mũina thĩna. Vaya viewpoint ĩtĩ ũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩveũtũmĩka nĩ imwana. Mũvango wĩ vo, waziri wa ũtandĩthya e va, bumps ila syĩ va, please, ndilikaniai ala mwĩ vaa, Tũkũlye bumps syĩkĩwe. Ĩno noyo soko nĩsĩ ĩte bumps paa. Chairman nĩwakũlya andũ mesĩle paa. Tũnakũlĩtye KeNHA, nĩ KeNHA ĩno? KeNHA. Matwĩtĩkĩlye twĩkĩe kyũma vaa ĩũlũ nĩ kana wĩthĩe andũ nĩmatonya ũkĩla. Lakini mayĩendũ. Na mekĩa, mũyĩkĩa mavuti paa mũtaũnĩ. Kwoou no tũũmantha nzĩa mwĩtĩkĩle paa tũkathambasya mũno nĩ kenda wĩthĩe matwĩtĩkĩlya twĩkĩe kyaũ kyũma nĩ kenda andũ makakĩlaa ngalĩko ĩya. Lakini twenda tũsisye wĩthĩe mũndũ aikĩla vaa yu na nakimwa ĩ ngalĩ. Nĩmena vaa ve na accidents. Ndienda andũ mayũmĩa. Nĩtũsisya syĩndũ isu. County attorney, yu nyie ndyĩsĩ ũndũ mũndũ ũtonya ĩmbwa na kĩndũ kya mwene nthĩ na ayĩkĩa wĩa wake paya. Ĩndĩ ũu woonekie kwaũ? Mũimanthe mawakili kĩndũ kĩtũmine mĩtũkĩ, malĩ ĩno ĩsyokee mwene nthĩ. Nyie nasya kesi baadaye, twose kĩndũ kĩya, tũkasile Court of Appeal, nĩko natinda, na ndiw'aa ũndũ nĩthi kotini. Police Commander Kimeli, County Commander, yes. Kasheshe kidogo tu hapa nyuma. Kuna kitu inaendelea ambayo si mzuri na inaharibu watoto wetu na iko hapa tu. Kwa hivyo nataka mtuangalilie, hawa watu ni watu wetu, kina Pius na wale wengine, tutaki wakiharibika, kwa sababu these are nearly my family members. Kwa hivyo tumeni watu wenyu waangalie what is going on hapa Mkuyuni, ndio watu wasiumie. Peke nunatia stockyard nĩtũvingwa mũte indo soko ĩno. Nooka kũũ tene, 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 tene. Tyo mwĩsĩ Mwatũ? Mwatũ ĩmwe mwĩsĩ? Ndyokaa vaya, tũkatinda nake. Soko ĩno vai kĩndũ kĩtiala nĩtũũseũvya. Embwa nĩ planning, nĩveekĩwa planning. Embwa nĩ stima. Nĩenda tũmanthe mulika mwĩsĩ, ũkathi Wote yu wona ta ũũtembea Dubai. Pekiwe mulika va, wĩthĩe ona ũtukũ no mũthũkũme. Lakini ndimina, the consultants, mimi nataka kuwashukuru. Tumefanya kazi na nyinyi, mumetusaidia pamoja na contractor, Bwana Ishara. Tumemaliza hii mradi. Ililetewa fujo nyingi ya bure, fitina ya watu ambao vichwa zao zinarudi nyuma tukienda mbele. Lakini tumemaliza. Na watu wa Mkuyuni sasa watapata kitu kina soko ambayo iko na style. Yaani nĩnamwambĩa kĩndũ kĩ style na kĩndũ kĩ. Kũu mũradi ũsũvĩai. Kĩndũ kĩĩ nĩ kyenyu. Malĩ ĩno nĩ yenyu. Andũ ala angĩ nĩmasũvĩaa syĩndũ syoo. Nĩnalikile vaa nakũnĩwa visa neethĩa socket ona syanangĩtwe tũtavingũĩte. Tiw'o? Eva konanĩ. Mister, ĩndĩ waĩ naku? Vaa nĩtwakũlya pasolwe exit. Lakini twasya yĩkĩwe vaa. Exit yĩkĩwe vaa. Na no kĩndũ kĩtonya ũsolwa na kĩiso. Vai kĩndũ kĩema twĩvo. Mũkĩemwe na nzika. Konanĩ. Chamber of Commerce. Commission. Chairman. Soko ĩno ndĩkanangwe. Sisya. Vamwe na Ruth. Me va Ruth? Eo va. Nĩtũsũvĩa soko. Sũvĩa isoko. Nĩkenda, nĩkai nĩmũtavye kĩtumi. Ve mbesa syũkĩte ingĩ. Mwĩw'a Terry aiweta. No vo ũndũ ũpekwa, tũkamea mongelange mũradi ũũ. Na kĩtumi kĩla ngũmwĩa mũradi ũũ no wongelwe mbesa. Makoka vaa mate ũmũtavya. Ĩndĩ mũkwĩw'a? Andũ ala mokaa ũsisya makoka ũkunĩkĩla vaa mũtesĩ. Malike vaa. Methĩa mwanangie. I mbesa ikathi Wote kana ithi Kathonzwe. Taleana. Sũvĩai mũradi ũũ. Nĩ kenda wĩthĩe yu twĩasya, vaa nĩ municipality. Pongelwe kĩndũ kĩngĩ. Project ĩngĩ nenange ĩtonya ũsũvĩa o kĩsio kĩĩ. Wĩthĩe nĩw'a ndena nzika kana andũ ma Mũkũyũnĩ nĩmaũsũvĩa syĩndũ syoo. Mister Chanda. nĩwĩsĩ ũndũ vala ũtonya malĩ yaku. Ndũkanange malĩ ĩno, na mũiketĩkĩle yanange. Tetheesyai county administrator nĩ kana wĩthĩe paa nĩvaseũva. Nĩnĩneewie ngewa nĩ minutes. Ĩmwe. Kwoou ngavana endeeye ũu, endeeye kũthũkũma silikalĩ ũla wĩ nthenda nĩ donors, partner, moka ũkethĩa kũu kwitũ, nũndũ ndinamba kwona kũngĩ kwĩna. Continue doing it. Kwoou ithyĩ tũendee nesa, twĩthũkũmaa gavana nesa, nĩ kana andũ maitũ ma Makueni matetheke. Ve ĩvinda ya kĩla ũndũ, ona Mbivilia nĩtũtavasya. Ĩvinda yu yĩla tũĩ tĩ ya siasa, twĩ ĩvindanĩ ya ũthũkũma andũ aa me vaa. Ĩndĩ mũkwatya, tũ support silikalĩ ĩla yĩvo ya gavana, silikalĩ ya William Ruto, nĩ kana maũndũ maitũ namo meka ata? Mambate, nĩ kana twĩvika siasanĩ, wĩthĩe no tũisye back tũkasya, ĩĩ kweli, kĩĩ nĩkyo twonie katika silikalĩnĩ ũyũ. Kĩla kĩngĩ, the security team and the county team, thank you so much. You work very well. Ũkethĩa nĩ mũkonsultiana, andũ aa maitũ menthe me safe. And that is what is important. Syĩndũ ila ingĩ syonthe nĩ drama. And we twĩlika mbokanĩ ĩsu. Ithyĩ twĩ get one dam. Kĩw'ũ matonye kũĩma na kwĩka syĩndũ ila syaĩlĩte. Tafadhali, fertilizer wĩvo, tũyose fertilizer tũĩme, nũndũ mbua yũkĩte mbingĩ. Na tũyĩsũvĩa, gavana ĩtũsũvĩa, o naitũ tũ take personal initiative, nũndũ safety starts with you. Kana safety yambĩĩa naku. Twĩsũvĩei kana mbua ĩno yũkĩte yĩkenda ĩya ũtwe. Nakyo kĩthangathĩ, vu waeta Kathambalalani, ti harvesting site. So, mũndũ wĩthaa yosa kĩthangathĩ, vu onakwa nĩ mũtũma mũkamũũngamye. Wathũkũmaa nayo, lakini ve amwe maitũ matathũkũmaa na silikalĩ ũla wĩkw'o. Ũkethĩa ĩtũkũkita silikalĩ, ũkethĩa ĩtũkwĩkĩana wia, president ayenda kũka kũu, ũyĩthĩa nĩ ta ve na tashwishi. Tũyĩ afford kwĩka kĩu. We must work with the government of the time, and the governor has given us an example of how to do it. If there is one close friend of this government, is our governor here. And that is why I usually feel very strong, very comfortable, very confident. Nũndũ nĩna governor ona ũka akandetea maũndũnĩ maingĩ. So thank you, governor, nũndũ wa wĩa ũsu mũseo. Tũendee kwĩka na andũ aa maitũ nesa, tũendee na ũthũkũma nesa. I want to assure you before the end of the year, together with governor here, we will bring the president here kũu kwitũ Makueni. Na president ndaendaa vandũ akatia vate kĩndũ. Ĩndĩ tĩw'o, mũnaĩw'a vandũ president ũkũi akatia vate kĩndũ? Na yu nithyĩ ũtekũka nĩkĩ? Na nũndũ twĩ nake na ĩtũneenaa nake. Asanteni sana watu wa hapa Kaiti. Asanteni mũno vyũ. Keka ti inyw'ĩ labda ndĩ ntha, ku nĩ ntha, nĩmwandetheeisye mũno, nookaa kwĩtya kĩvĩla vaa nũndũ wĩvo mũsyĩ kwitũ. Na vaa nookaa ndeũkĩa, ona ĩnavingĩa andũ kũu nzĩanĩ ũkethĩa meĩvĩta. Ĩndĩ twamwona, nũndũ naĩ na vinya wenyu ũla mwanengete. So thank you so much. Nĩenda kwanza twĩkie party nene vyũ. Tũete Kenya vaa twambe kũenjoy. Nũndũ ĩmwambĩkie nesa. Asanteni sana. Benjamin Ndwamũke ũkethya andũ. Wĩsĩ tita makwĩsĩ. Gavana enda ata kwĩsĩ, that is my husband. Asante sana. So thank coming. Nĩtũkũete Susan ĩngĩ kũu kwitũ. Oka ũtũtavye maũndũ ma Hustler Fund. Mavinda onthe. Mwĩ aseo. We, wote, karibuni huku kwetu. Nyie, by the way, nĩ Mũkũyũnĩ mũsyĩ, ti o mwĩsĩ. Na mwĩie kĩvendela kyesĩla vaa, kew'e. Ndiĩsĩ alea ũmosa nĩ. Na akũnawa nũndũ no mũndũ wa vaa. Mũndũ ũla ũneekĩie syũma ii no wa vaa. Mbesa ila sinatũmĩkaa vaa inatiiwa kũu. Ũtongoi wĩtawa ũũ wa kũũngama ta mũndũũme. Ona ngula masya ai mũtu. Maneenaa ũtukũ. Mũndũ ndathandĩkaa tũkamanya nĩ mũndũũme. Hey, ata. Ve kyaũ? Straight. Waziri Sonia, ĩtũneew'anie soko ĩya. Soko ĩya ĩvakwe langi paya. Paya ĩtina ve kĩndũ kĩtawa cold room. Ani patonya ĩkĩwa mboka, patonya ĩkĩwa matunda, ũkethĩa maikwa. Ai vai soko ĩngĩ Makueni yĩilyĩ tene. Na mĩio yenyu ĩkaiawa vaya. Andũ ala mekumya ndania, ala mena maavocado, kyaũ, kyaũ, ũkethĩa no siwe kyaũ. Vaya. Paa ĩũlũ nĩnaisye no mbwe vandũ va iveti syĩna syana ikalika, ikevingĩa, ikeka ũndũ syenda kwĩka. Andũ ala mokaa ndũnyũ ĩno no amwaitũ, na nĩmo ngwenda masũvĩwe. Rate ila syĩkĩtwe vaa, aũme aa nomo mekĩte mĩaonĩ. Speaker, nĩwe speaker yu. Nĩmwĩsĩ 2500 ĩla ĩkwĩtw'a andũ ma Mũkũyũnĩ yĩkĩtwe katika mĩao ya Finance Act. Tiw'o? Kwoou waziri ete mswada cabinet wa kwasya andũ ma Mũkũyũnĩ menda maolwe kuma yu mpaka mwei wa 12, nĩ kenda mũswada ũsu tũtwae kyaũ kwa aũme aa, nĩ kenda mavĩndũe. Taelewa no engineer. Nĩwe ũkae Mũkũyũnĩ. Mĩao yaema ũkai. Ũkai nĩ kũmũtavya. Lakini ũla ũtesĩ kana ĩ dunia nayo, ii syĩndũ syĩ o vinya. Ti w'o ĩndĩ, andũ nĩmaũmĩte mũno. Ai, andũ nĩmaũmĩte mũno. Nĩtũũmũsũvĩa. Sawa sawa. Fertilizer vaya nĩwie ĩposiwe mĩvuko 347. Waziri Mang'oka, wĩva? Kũlya waziri wa agriculture mongele kyaũ fertilizer. One, nĩsyũkĩte. Very good, very good. Makueni, we are happy. Ithuĩ na governor. Project ĩĩ nĩ ya wa Minister of Urban, na nĩngwĩsaa ũkapia na inga, lakini akwatana. There is the next phase ĩla yĩ ready. Nĩnĩsĩ syĩndũ mbingĩ syũthi kwoneka tumw'e kũũ nthĩ nũndũ tũnaũaa mboka va. Ũendee kũthũkũma silikalĩ ũla wĩ vo. Mĩradi yonthe enda nĩ donors, partners mooka ũkethĩa kũu kwitũ nũndũ ndinamba kwona kũngĩ kwĩna yĩilyĩ ũu. Na syookio ĩmwe. So, syookio ĩmwe. So it means there is something you are doing different. Continue doing it. Kwoou ithyĩ tũendee nesa, twĩthũkũmaa gavana nesa, nĩ kana andũ maitũ ma Makueni. Team, thank you so much. You work very well. Ũkethĩa nĩmũũkonsotiana, andũ aa maitũ menthe me safe. Nĩ drama and we don't partake. Kana tu, na ndaavĩndũka syĩndũ ila namũtavasya, nosyo nĩ advocate for. Ndeew'a MCA wa Mbooni aweta kĩndũ about Kenya Devolution Support. Phase two, noyo yakie one line of the fruit processing plant, Kalamba. Ĩla twĩ vaya, twĩ mũsyĩ so, nĩtwĩw'anie na chairman wa kĩw'ũ, National Get one dam for every ward kũu kwitũ Makueni. Makwate kĩw'ũ matonye kũĩma na kwĩka syĩndũ ila syaĩlĩte. Tafadhali, fertilizer wĩvo, tũyose fertilizer tũĩme, nũndũ mbua yũkĩte mbingĩ. Na tũyĩsũvĩa, governor ĩtũsũvĩa. Nasyo. So, mũndũ wĩthaa yosa kĩthangathĩ vu, onakwa nĩ mũtũma mũkamũũngamye. Wathũkũmaa nayo. lakini ve amwe maitũ matathũkũmaa na silikalĩ ũla wĩkw'o. Ũkethĩa ĩtũkũkita silikalĩ, ũkethĩa ĩtũkwĩkĩana wia, president ayenda kũka kũũ, ũyĩthĩa nĩ ta ve na tashwishi. Tũyĩ afford kwĩka kĩu. We must work with the government of the time, and the governor has given us an example of how to do it. If there is one close friend of this government, is our governor here. And that is why I usually feel very strong, very comfortable, very confident. Nũndũ nĩna governor ona ũka akandetea maũndũnĩ maingĩ. So thank you, governor, nũndũ wa wĩa ũsu mũseo. Tũendee kwĩka na andũ aa maitũ nesa, tũendee na ũthũkũma nesa. I want to assure you before the end of the year, together with governor here, we will bring the president here kũu kwitũ Makueni. Na president ndaendaa vandũ akatia vate kĩndũ. Ĩndĩ tĩw'o, mũnaaĩw'a vandũ president ũkũia akatia vate kĩndũ? Na yu nithyĩ ũtekũka nĩkĩ? Na nũndũ twĩ nake na ĩtũneenaa nake na governor, we are going to bring the president here nĩ kana tũkũne syĩndũ sitũ. Na ĩndĩ kĩla kya mwiso vyũ, asanteni sana watu wa hapa Kaiti. Asanteni mũno vyũ. Keka ti inyw'ĩ labda ndĩntha, ku nĩnthaa, nĩmwandetheeisye mũno, nookaa kwĩtya kĩvĩla vaa nũndũ wĩvo mũsyĩ kwitũ. Na vaa nookaa ndeũkĩa, ona nĩnavingĩa andũ kũu nzĩanĩ ũkethĩa meĩvĩta. Ĩndĩ twamwona, nũndũ naĩ na vinya wenyu ũla mwanengete. So thank you so much. Nĩenda kwanza twĩkĩe party nene vyũ. Tũete Kenya vaa twambe kũenjoy nũndũ ĩmwambĩkie nesa. Asanteni sana. Benjamin ndwamũke ũkethya andũ. Wĩsĩ tita makwĩsĩ. Gavana enda ata kwĩsĩ, that is my husband. Asante sana. So thank you. Karibu sana governor, come and address your people. Thank you, Susan, for coming. Nĩtũkũete Susan ĩngĩ kũu kwitũ. Oka ũtũtavye maũndũ ma Hustler Fund. Tũmwĩtaa Hustler. Mwĩtaa ii Hustler. Thank you. Oh, okay. Asante. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Mwĩ aseo. We. We. Mwĩ mbwa mũilye ũu. We. Koineew'a mũyo. Aya, PS Susan, PS Terry, viongozi wote, karibuni huku kwetu. Nyie, by the way, nĩ Mũkũyũnĩ mũsyĩ, tyo mwĩsĩ. Na mwĩie kĩvendela kyesĩla vaa, ai vakaseũva. Ona syĩndũ imwe mwandĩĩtye na kĩwe, maikew'e. Ĩla wĩo wanengiwe ishara, ishara nĩ mwĩmwĩsĩ? Ti wava? Mamũkũnie ũya. Ona ndyĩsĩ alea ũmosa nĩkĩ. Na akũnawa nũndũ no mũndũ wava. Mũndũ ũla ũneekĩie syũma ii no wava. Mbesa ila sinatũmĩkaa vaa inatiiwa kũu. Ũtongoi wĩtawa. Ishara nĩenda ũkũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũũngama ta mũndũũme. Ona ngula masya ai Mũtula nũkũneena. Ũũ, Mũtulo. Nyie naneenaa na asumbĩ. Wew'a mũndũ aineena redioni ũtukũ e weka, ekana nake. Aũme ko maneenaa ũtukũ. Mũndũ nathandĩkaa tũkamanya e mũndũũme. Ata. Nĩwene? Mũtulo wona akilĩtyo, ngatumba mũndũ. Number two, CEO, CEO Water. Please, sisyai vala vatonya ĩnzwa borehole. Embwa Chambalasi ve borehole. Mũkũyũnĩ wa Leima ve kyaũ? Straight. Waziri Sonia, ĩtũneew'anie soko ĩya. Soko ĩya ĩvakwe langi paya. Paseũve vekale ũndũ vaa vailye. Ti sawa sawa? Paya ĩtina ve kĩndũ kĩtawa cold room. Ani patonya ĩkĩwa mboka, patonya ĩkĩwa matunda, ũkethĩa maikwa. Ai vai soko ĩngĩ Makueni yĩilye tene. Na ĩtwĩkĩa vandũ kenda mĩio yenyu ĩkaiawa vaya. Andũ ala mekumya ndania, ala mena maavocado, kyaũ kyaũ, ũkethĩa no siwe kyaũ. Vaya. Paa ĩũlũ nĩnaisye no mpaka vembwe Vandũ va iveti syĩna syana ikalika, ikevingĩa, ikeka ũndũ syenda kwĩka. Taeleana. Andũ ala mokaa ndũnyũ ĩno no amwaitũ, na nĩmo ngwenda masũvĩwe. Rate ila syĩkĩtwe vaa, aũme aa nomo mekĩte mĩaonĩ. Speaker, nĩwe speaker yu. Nĩmwĩsĩ 2500 ĩla ĩkwĩtw'a andũ ma Mũkũyũnĩ yĩkĩtwe katika mĩao ya Finance Act. Tiw'o? Kwoou waziri ete mswada cabinet wa kwasya andũ ma Mũkũyũnĩ menda maolwe kuma yu mpaka mwei wa 12, nĩ kenda mũswada ũsu tũtwae kyaũ kwa aũme aa, nĩ kenda mavĩndũe. Taeleanwa, engineer? Nĩwe ũkaenda paya motion ya kuamend, nĩ kenda andũ ma Mũkũyũnĩ manewe kyaũ waiver. Nĩwĩsĩ nĩsĩ mĩao yaema ũkai. Ũkai nĩ kũmũtavya. Lakini ũla ũtesĩ kana ĩ dunia nayo, ii syĩndũ syĩ vinya. Ti w'o ĩndĩ, andũ nĩmaũmĩte mũno. Ai, andũ nĩmaũmĩte mũno, nĩtũũmũsũvĩa. Sawa sawa. Fertilizer vaya nĩwie ĩposiwe mĩvuko 347. Waziri Mang'oka, wĩva? Kũlya waziri wa agriculture mongele kyaũ fertilizer. One, nĩsyũkĩte? Very good, very good. Nĩmosete fertilizer. Andũ aitũ ma kũu Makueni, we are happy. Ithyĩ tũthũkũmaa nesa mũno vyũ na governor. Project ĩĩ nĩ ya World Bank through the Ministry of Urban. Na nĩngwĩsaa ũkavia na inga, lakini akwatana. There is the next phase ĩla yĩ ready. Nĩnĩsĩ syĩndũ mbingĩ syũthi kwoneka. Tumw'e kũũ nthĩ nũndũ tũnaũaa mboka vaa nthĩ. Tithyaa kũu ngolovanĩ, no twĩkũnĩa yĩmwe. Kwoou ngavana endeeye ũu, endeeye kũthũkũma silikalĩ ũla wĩ vo. Mĩradi yonthe enda nĩ donors, partners mooka, ũkethĩa kũu kwitũ nũndũ ndinamba kwona kũngĩ kwĩna yĩilyĩ ũu, na syookie o ĩmwe. So it means there is something you are doing different. Continue doing it. Kwoou ithyĩ tũendee nesa, twĩthũkũmaa ngavana nesa, nĩ kana andũ maitũ ma Makueni matetheke. Ve ĩvinda ya kĩla ũndũ, o na Mbivilia nĩtũtavasya. Ĩvinda yu yĩla tũĩ tĩ ya siasa, twĩ ĩvindanĩ ya ũthũkũma andũ aa me vaa. Ĩndĩ ĩmũkwatya, tũ support silikalĩ ĩla yĩvo ya gavana, silikalĩ ya William Ruto, nĩ kana maũndũ maitũ namo meka ata? Mambate, nĩ kana twĩvika siasanĩ, wĩthĩe no tũisye back tũkasya, ĩĩ kweli, kĩĩ nĩkyo twonie katika silikalĩnĩ ũyũ. Kĩla kĩngĩ, the security team and the county team, thank you so much. You work very well. Ũkethĩa nĩmũũkonsotiana, andũ aa maitũ menthe me safe. And that is what is important. Syĩndũ ila ingĩ syonthe nĩ drama and we don't partake. Kana tũyĩlikaa mbokanĩ ĩsu. Ithyĩ twĩenda kwona maũndũ maseo mayĩkĩka kũu kwitũ. Na ndaavĩndũka, syĩndũ ila namũtavasya nosyo nĩ advocate yafo. Ndeew'a MCA wa Mbooni aweta kĩndũ about Kenya Devolution Support Program. We are actually having phase two, nĩyũkĩte. Phase two noyo yakie one line of the fruit processing plant, Kalamba. Twĩenda syĩndũ mbingĩ, nye nasyona ngaetae kũu kwitũ. Ĩla twĩ vaya, twĩ mũsyĩ so, nĩtwĩw'anie na chairman wa kĩw'ũ, National Irrigation Board. Governor, we are going to get one dam for every ward kũu kwitũ Makueni, nĩ kana andũ aa makwate kĩw'ũ matonye kũĩma na kwĩka syĩndũ ila syaĩlĩte. Tafadhali, fertilizer wĩvo, tũyose fertilizer tũĩme, nũndũ mbua yũkĩte mbingĩ, na tũyĩsũvĩa. Gavana oĩ tũsũvĩa, o naitũ tũ take personal initiative, nũndũ safety starts with you, kana safety yambĩĩa naku. Twĩsũvĩei kana mbua ĩno yũkĩte yĩkenda ĩ ya ũtũe. Nakyo kĩthangathĩ, vu waweta Kathambalalani, ti harvesting site. So, mũndũ wĩthaa yosa kĩthangathĩ vu, onakwa nĩ ũmũtũma mũkamũũngamye. Wathũkũmaa nayo, lakini ve amwe maitũ matathũkũmaa na silikalĩ ũla wĩkw'o. Ũkethĩa ĩtũkũkita silikalĩ, ũkethĩa ĩtũkwĩkĩana wia, president ayenda kũka kũu, ũyĩthĩa nĩ ta ve na tashwishi. Tũyĩ afford kwĩka kĩu. We must work with the government of the time, and the governor has given us an example of how to do it. If there is one close friend of this government, is our governor here. And that is why I usually feel very strong, very comfortable, very confident. Nũndũ nĩna governor ona ũka akandetea maũndũnĩ maingĩ. So thank you, governor, nũndũ wa wĩa ũsu mũseo. Tũendee kwĩka na andũ aa maitũ nesa, tũendee na ũthũkũma nesa. I want to assure you before the end of the year, together with governor here, we will bring the president here kũu kwitũ Makueni. Na president ndaendaa vandũ akatia vate kĩndũ. Ĩndĩ tĩw'o, mũnaĩw'a vandũ president ũkũi akatia vate kĩndũ? Na yu nithyĩ ũtekũka nĩkĩ? Na nũndũ twĩ nake na ĩtũneenaa nake na governor, we are going to bring the president here nĩ kana tũkũne syĩndũ sitũ. Na ĩndĩ kĩla kya mwiso vyũ, asanteni sana watu wa hapa Kaiti. Asanteni mũno vyũ. Keka ti inyw'ĩ labda ndĩntha, ku nĩnthaa, nĩmwandetheeisye mũno, nookaa kwĩtya kĩvĩla vaa nũndũ wĩvo mũsyĩ kwitũ. Na vaa nookaa ndeũkĩa, ona ĩnavingĩa andũ kũu nzĩanĩ ũkethĩa meĩvĩta. Ĩndĩ twamwona, nũndũ naĩ na vinya wenyu ũla mwanengete. So thank you so much. Nĩenda kwanza twĩkie party nene vyũ. Tũete Kenya vaa twambe kũenjoy nũndũ ĩmwambĩkie nesa. Asanteni sana. Benjamin ndwamũke ũkethya andũ. Wĩsĩ tita makwĩsĩ. Gavana enda ata kwĩsĩ, that is my husband. Asante sana. So thank you. Karibu sana governor, come and address your people. Thank you Susan for coming. Nĩtũkũete Susan ĩngĩ kũu kwitũ. Oka ũtũtavye maũndũ ma Hustler Fund. Tũmwĩtaa Hustler. Mwĩtaa ii Hustler. Thank you. Oh, okay. Asante. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Mwĩ aseo. We. We. Mwĩ mwa mũilyo. We. Koinew'a mũyo. Aya, PS Susan, PS Terry, viongozi wote, karibuni huku kwetu. Nyie, by the way, nĩ Mũkũyũnĩ mũsyĩ, tyo mwĩsĩ. Na mwĩie kĩvendela kyesĩla vaa, ai vakaseũva. Ona syĩndũ imwe mwaĩtye na kĩwe, maikew'e. Ĩla wĩo wanengiwe ishara, ishara nĩ mwĩmwĩsĩ? Ti wava? Mamũkũnie ũya. Ona ndiĩsĩ alea ũmosa nĩkĩ. Na akũnawa nũndũ no mũndũ wava. Mũndũ ũla ũnekĩie syũma ii no wava. Mbesa ila sinatũmĩkaa vaa inatiiwe kũu. Ũtongoi wĩtawa. Ishara nĩenda ũkũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũũngama ta mũndũũme. Ona ngula masya ai Mũtula nũkũneena. Ũũ, Mũtulo. Nyie naneenaa na asumbĩ. Wew'a mũndũ aineena redioni ũtukũ e weka, ekana nake. Aũme ko maneenaa ũtukũ. Mũndũ nathandĩkaa tũkamanya.